Khu 173. Khu 173. Tsali khu 189. 189. 280, 280. 288, 288. Teiso vi we. Nko pete kecha chü mu merü keba. Tsiu puotei hau pfhe kevor kemhie di Kepenuopfü puo mharhü kevi kezha. Puo thuo pedzü perie kese se tuo di, teisozha kezha hauha se vor nko petsoshü. Uko Kepenuopfü uko bu nu vi sürho, tsiu uko kecha rei rünyüshü di uko ze vor haki ha tsokeshü. Hauha la nu therietho-u, kethezie mu ketshe süsü pie se Kepenuopfü kerükrietho-u tsüshüya. Thie puotei kezha hau ba hurei, uko Pastor Kovilie Satsü la theja kezha teisozha puo. Themia kekra rei teisozha kezha hakemhiekecü mengu reiya, derei pete ngu zoliekemo sikecü rei nyi nyiya u zo we. Derei Kepenuopfü puo thuo puo mharhü kevi mu puo mharhü kezha ki ze di theja kerükrü süsü se vor di puorei tsü, siro u Khedi Baptist Church kehou haha rei tsükeshü sü chüshü, süla u nei we. A tsie Ordination Board, ABCC sünu, mu a thuo a sünu shierei, u kelakelie Jisu Khrista za nunu, nieko vorkebako peteko kelushü tsiu zekelie chüya we. Tsie kehou teiketa la uko Kepenuopfü kerüsuo mu zhapu mhathoko chü votatuo. Liethomia puo rühe khakeshü mhatho chie hau, rhu hau le pezha di, nieko kehoupuo zo shierei, nieko merei, nieko mhatho, morei nieko program kekreiko zo shierei vawa di, thie vor japie se u liethomia tsüshü, u liethomia chü kethepfushü mu chiekeshü, hauha la nu nieko peteko pezie wekecü süsü rei se kezakeshü sü chüshü. U die si tso kemomia puo kenie rei ba mo mo shi zü puorei le tha zü la, dieu pushü nyüte. Good morning, dear brothers and sisters in the Lord Jesus Christ. First of all, I take this privilege to say a few words, especially to those of you who cannot understand Tenyidie. I, on behalf of the Ordination Board, ABCC, and on behalf of Khedi Baptist Church, the host church, and on my own behalf, welcome each and every one of you, and greeting each one of you, all of you, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Thank you all very much for sparing your precious time to come and grace this very, very special program, ordination program, as you have come to bless the candidate and pray for him. I know for sure that you have been doing even before. I believe and pray that the Lord will bless every one of us, even as we worship God and continue to celebrate the joy and the blessing of God with the candidate today. May the Lord bless us all in a very special way. Thank you. And now for the rest of the program, I'm going to speak in Tenyidie, so I request you to bear with me. Thank you. Uko program uko dzie nu ba phrete, süla a sü phrüla di puotei pekakecü sü chü motatuo. Tsie Ketholeshü khuso kenie phrüpie uko kerüsuo kiekeshü chülie di, tsali krüta mu baja kese nie bu khor di uko mechüu ta ze di, Jisu u ngumezhie cü tsali khu 224 hau kelipie Kepenuopfü rüsuo mu puo za tshelietuo. Mu süsie nu uko Reverend Tsolie Chase bu nu share di ketho die phrüshü mu kecha kechü tei süsü selietuo we. A ketho dieu hakia nu Johan thuthe 4 khuso 23 mu 4 hakia phrüshütuo. Derei puotei puo vorzhie mu sü tsie rei vor bata zo. Ketho chü di rüsuokezhako, Ruopfü mu ketho nunu Kepenuopfü rüsuoketuo tei puo vorzhie, kekreilamonyü Puou mia bu si di puo rüsuo nyüyakezha la. Kepenuopfü sü Ruopfü zo, mu puo rüsuoyakezhamia Ruopfü mu ketho nu rüsuo morosuo. Kepenuopfü bu japie se puo die phrükeshü rünyükelie peteko mho gei süsü thienyü, a khenyü kepesikeshü kemhie di tsie ketshe baja kese mu tsali krüta mu nie bu share di puoteiko selietuo mu süsie uko Reverend Tsolie bu süsie puotei selietuo. Puotei kezha puo ma kere hau la, u Khedi Baptist Church rei pezie, Kepenuopfü rei pezie we. Ukepenuopfü zapuzayie selie u thenyü u kemerüshü sü we. A pelekeshü kemhie di a tsie ketho die phrüshü mu kechashütuo. Timothi kerieu 4:13 nu sükhro zo phrüshütuo. Timothi kerieu 4:13 nu. Jisu Khrista lietho kevimia. Thupie keba. No tahitarhokecü hako pie u siezerieko nu neketeshü ro, no mezituoketa kepele die mu kepetha die keviko thuo n thekepie n bu Khrista Jisu lietho kevimia shülietuo. Derei mesa kemo zeko mu mia kimia no ketsako zeko ze mhapuorei shü hie. Ukepenuopfü khrüpreitsa n thuo n kephra silie. Kekreilamonyü u mo kezha phriekecü we kedoyo puo kemevi zie mo. Derei Ukepenuopfü khrüpreitsa we mha pete la kemevi ba. Sünu tsie mu tsie sie la rei kekhrie bacü la. Die kepu hau ketho zo mu ze keteiketsolie jü. Rheituoyakezhau Ukepenuopfü gei hie kemerü pie bakelie la. Hie hie teitsoshü mhashü kemezhie tuo zo. Puo sü themia pete kelakelieu zo, sirei kemiathoko la pekuo. Hako kepu mu kepetha ba zolie, noe khriesa zolo di mia puorei bu n meleketa shü hie. Derei kepeleko mhodzü nu, n diepu nu, n zho n rüli nu, kekhrie nu, kepele nu, mu kemesa nu thakepuo shülie. A vorkemo sie, ketho dieu phrüpie mia kie, mia tahitarho mu mia petha ba zolie. Phishüko u zie hapie n gei keshü ki, sieze die mu ngukemezhie mhaphro n tsükeshüu se mo ba hie. No vikeshü liezhücü mia pete bu silieketuo la, hako le terü di chü ze phre zoliecie. N zho rüli nu mu mia kepetha nu meno balie. Die hako ze zolie, siliro no rei mu n die kerünyüko rei kelalietuo. Ukepenuopfü die chü kemethu zhüwe. A Ukepenuopfü ki thashatuo. Kemesa, kemesa, mu kemesa Kepenuopfü. No mha pete nu tuoyakezhau, mha peteko sikezhau, kekuotho Kepenuopfü, ngukemezhie kekhrie pie n sükepfü Kepenuopfü. Teisozha kezha ha la n thezie kekra le kenjü thawe. Hieko melou nu tuo, derei hieko die nu tuo mo. Hieko n thezie nyü bawe. Niepuu no puo teicieu, puo thekhrü, teihozha ba votuo peteko rhüse ba di, hieko ze vor di thesha nu keshüko la rei kidipuo n pezie ga. Niepuu hieko thie vor di keze, mhatho kezha puorei shütuo zhü, n rüsuotuo zhü, mu n pfhe rünyütuo zhü. Hieko mhatho mhashü, thie n bu thela ketso, no n thuo mezhü meza meno shü di, hieko u za kebako bu shierei puotou shü di shüshülie, mu kerünyüko bu rei puotou nu rünyülie di, peteko bu kemevi ngu phrelieketuo la, Niepuu no hieko khruohishü zha pie hieko tsücie. Kepu kerünyü peteko nu khro di hieko bu kekrü kediwa hie, derei puotou shülie di, pu rei ketheko shülie, rünyü kethekolie di, hie kepele shü kememialieketuo la, hie di kepele kelhou, ruopfü kelhou bu memia shülieketuo la, zha pie hieko mhatho mhashü ki shücie. Hieko thie, hieko nuonuo puo ordain shüpie n lieshüketuo la program se ba. Hieko mhasüko sü pete shükevoko nu, Niepuu hieko bu kekrei di hazie derei medo kemhie di shü phre volie mu shü kemesa kemezhü pie, themia mhi nu shierei, themia nieto nu shierei, puotou kecü shülie mu peteko rei pie, n mhodzü ki mesa mezhü di, Niepuu n bu zha shükeshü shülieketuo la, La pie uko mesa mezhie pete kecie. U za keba pete bu puo tuo shie shülie mu, hieko bu kekrü kediwa hiecie. Hieko shüvor keleko la rei n petethoe, mu hieko tsinu ha kemhie di suoketuo peteko pie n peleshüya, ngumezhie di, mezhie meza medo thenyü. Siro thie vorkelie hako peteko bu mha puo silie di, mevilie di la volieketuo la sidi, u kelhou nu, u kepele, hauha shü kehelieketuo la, shü kememialieketuo la zapie vorkelie pete hiecie. Mhatho mhachü pete pie n peleshüya, medo keviu shülie mu, zapu zayieu bu n gei bakelieu shüliecie. Jisu nu hashü we. Amen. Tsie, kenei die, Reverend Kevimese Shürhoux, Chairman Ordination Board, ABCC. Puo bu khor puotei selietuo mu süsie u liro, miali pfhe puo sa ba uko mhathochie nu, Dr. Medungulie Tsikha, unie bu kesie so di puotei se la volietuo. Therie nu, Jisu Khrista, uko pete rhakelie za se di tuo. Thie teisozha kemeyie, cha mu mehie melo kevor uko tsokelie hau nu, u Khedi Baptist kehou tsüphrümiako, liethomiako, siro bahurei thie rühe pietuo ketha Dr. Rükhovilie Kikru za nu vor theja chapie puo mu kehou tsüshütuo di nu vorkelie pete kelushü, siro u Baptist, Angami Baptist Church Council kro kehou krie puo di, 11 keze di nu kekrotho di nu, Khrista zapu chüzhüyakezha kepelemiako pete za nu rei, thie u kehou, Khedi kehou, kelhou pekreishü, u mhatho kezha nu ha, nieko la u nei bawe kecü rei se di nu, kehou petsokeshü chüshüya. Thie teisozha kevi hanu ha, Kepenuopfü japie se di uko tsüshü, uko khrüshü di, uko ze vor di nu, thie haki nu, mia puo bu share di nu, Kepenuopfü la tuo pejüshütuo di nu, u do jü chü pfü se vor di nu, kepekro keba tuoi di nu, thetshe therü mu zapuzayie pete pie Kepenuopfü tsüshüya, Kepenuopfü bu hau geinu zayie chükelie chülie tinyü. Thie teisozha hauha, teisozha kemeyie puo, mu u kenei teisozha puo. U kenei teisozha hauha bu, siekelhoumia la, theja teisozha puo chülieketuo la nunu, uko cha mu mehie melo kevor tuo di nu, thie u Khedi kehou Kepenuopfü zapu kechü nu, uko zha kevimia chü di nu, u ABCC kehou krü puo chü di, uko ta vorkezhü tei puo nu, mia liethomia puo pese pie la share di nu, puo bu puo tha kerükrie puo nunu, Kepenuopfü zapu chüshütuo di nu, uko dojü chü pevi sekelieko la rei kethezie khapie Kepenuopfü tsüshü mu. Thie u kehou rei pezie we, u nei we kecü se di, kehou rei petsokeshü sikecü chüya. Lietho hauha, lietho kezha puo, kemeyie puo, theja lietho puo. Lietho hauha, themia kekra menguya, derei Kepenuopfü rhüpie seketuo gei voya, mu sügeinu Kepenuopfü puo mhathoko chükeshü geinu, theja bu, kikru nu, kehou nu, ramia gei, seyieu gei volieyakezha sikecü chü. Mu haikecü tei puo nu, thie u kehou, Khedi kehou we, uko kezeu, Dr. Kuvilie pesepie süshü di nu puo bu Kepenuopfü lietho hanu ha, puo tha kerükhrie puo geinu, Kepenuopfü zapu chütuo di, puo pesepie süshü di nu, vor teisozha ha tsokelie la rei, kehou la rei u nei we, kehou pezie, siro thie, lietho hauha pfü mu pie di nu, kerie tie nunu Kepenuopfü la lhoushütuo di nu, puo dozü chükelie, Dr. Kuvilie mu puo kikru la rei, u nei we kecü se di pesishüya. Lietho hauha bu theja lietho ketho puo chülieketuo la, lietho rübei mote, derei puo kikru, puo kehou, mu puo zapu chüshüyakezha pete gei ba. Mu lietho hauha chükhriekelie geinu, kikru, seyie, ramia, kehou bu theja nguyakezha sikecü ngulie. Lietho hauha puo theja kekrü keba ngu. Mu lietho hauha Kepenuopfü medo nunu tha di nu, u za u mese nu, chükeshü geinu, theja pevilieyakezha sikecü lietho puo we. Süla lietho hauha rü mo, derei lietho hauha puotou nunu chüshü liro, theja pevi pie se di nu, kikru nu monyü, ramia, kehou, mu zapu chüyakezha pete bu rei ngu di Kepenuopfü thezie tuoya. Themia kekra lietho hauha mengu di nu pfhü tuoya. Derei kelhou huo nu tsolie mota di nu, theja vor u tsolie moketa. Süpfü la di Kepenuopfü u khawa monhie, derei theja rükrükecü, theja puo kecü ngulieya. Süla thie lietho hauha bu khrielie mu Kepenuopfü mhodzü nu theja kepfü lietho ketho puo we kecü sisalieketuoe thie lietho shierei puo peteu khapie Kepenuopfü medo nunu lhoushü morosuokecü sü ba. Mu sünu thie u kehou tsüphrü pete za bakecü rükrashü morosuo. Siro thie u nei we di zapu chüshüyakezha pete hau nu puo za bakecü ngulie. Mu sükemhie di nu thie teisozha hanu u kezemia puo, Dr. Kuvilie, bu puo tha kerükhrie puo nunu zapu chütuo di nu thie u medolie di nu vor hakia zapu chüketha pete mhodzü nu, nie nie nei di nu puo zapu chükeshü tuoi, japie puo tsüshütuo di nu vorkelie pete, vorketuo teisozha kenu, puo krei pevi sashü di, puo la tha di nu, puo tahi tarho sashü di nu, thie theja ketho puo we di u nei di nu, sie kelhoumia bu theja sü ngu di nu Kepenuopfü thezielieketuo la, u mia puopuo kecü thie hau nu u kha pesüshü, mhale pesüshü di thie Niepuu la lhoushüke. U nei we teisozha hau la, Kepenuopfü bu japie se di nu kevor pete, mu thie mhatho chütuo kezhü pete mhoshüshü di, u ramia bu rei, u kehou bu rei, u ABCC khro kehouko bu rei theja ngu di Kepenuopfü thezie ke, Niepuu bu japie peteko tsüshükelie chücie. Amen. sedekelie, puo a se kelie sie. A khashü puo tsükelie sie, a puo lie chü cha mu kenei ngu kraya. Puo lie chü cha mu kenei ngu krakuoya. A puo khriekuo mu puo kekhrie khakrashü. Teisonhie a nei pie teigei ketuomia, a puo lie chü cha mu kenei ngu kraya. Mha pete puo thuo khashüya, kedipfü a khrie shi. A chako ziekuo vota zie, a puo lie chü cha mu kenei ngu kraya. Puo lie chü cha mu kenei ngu krakuoya. A puo khriekuo mu puo kekhrie khakrashü. Teisonhie a nei pie teigei ketuomia, a puo lie chü cha mu kenei ngu kraya. Teisonhie a nei pie teigei ketuomia, a puo lie chü cha mu kenei ngu kraya. Tsie nko mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Mha kengukelieko la kecha Reverend Neivilio Zuyie, Executive Secretary PBCC. Uko mhatho chie bu metso di talieketuo la, chalieko bu haki a khorlie di, uko kechakechü bu kecha chüshüwa. Sidi chalieko mha kengu thazhü teiki, kehou nu mha kropuo kepesi morokesuo rei baliro, puotei rei se kesaliro vituo. Mu sü tsikelie sie, choir, khriesarüko süsi ba puo siu nu liro. Süla nieko thuo le di dozü thakelie sü chüliecie. Kechashülietuo. Kekhrie n chükepfü, kerhei Kepenuopfü Jihova, hieko, no hieko khriekecü sidi tsiedo rei kethezie se di mhodzü nu vorya we. Niepuu no n kehou peseshü, japie n kehou tsüya, no n kehou mengu rei si, no n kehou khrie vorkecü thejako la hieko bavüdo hau nu rei Niepuu n pezie we, hieko kethezie pie n tsüya we. Niepuu, no n kehou mengu, n kehou kecha kela pie hieko tsü di hieko bu thie n kituo doctorko vilie ze di Niepuu mhodzü nu, hieko nei mu n mhodzü nu n thezie keba la n pezie we. No ngumezhie di hanu zayie chü mu japie hieko tsücie. Hieko Niepuu, hieko nu hieko nei keba ha ze di no japie hieko ketsü, mu hieko bu n ze di mha kengu nu kecü, kinyi kerhei nu kecü, no hieko ki menguyakezha tuoi. Kekhrie kerhei Kepenuopfü hieko, no japie hieko ketsüko se di mhodzü nu vorzhie, no ngumezhie di hieko dojü seketuo mho gei no theja kesa khashücie. Niepuu, n kepelemiako mha khapie n kehou chü kemetikecü nu, n kehou tsükecü nu, za ker za puo nu rei, n ze di mha kengukecü nu rei, kenei kethezie nu shierei, morei puorei kekreikecü nu, u nya u ra u kishükinyi se di n zapu chüyakezha kemhie di, tsiedo Niepuu no ngumezhie di, hieko se vor mhodzü nu keba, no Niepuu sie ru ngumezhie di japie ha mo gei shücie. N ze di Niepuu mha kengukecü pete kelhou nu no theja kesa khashücie. Kekhrie kerhei Kepenuopfü siro, no japie hieko ketsü hakoha, pfhü kenguketuo la n liethomiako sier mhodzü nu tha, no uko nei di lietho chütuo ketha tuoi, theja kesa, kenei kesa rei pie uko tsücie. Uko mhako pfhü kengu, khro kengu kevo pete nu, uko dzie nu, keler kehoupuo bu rei theja ngu mu, khakeshü kehoupuo bu rei theja ngu. O Niepuu siro hieko bu, hieko kishükinyi, hieko nya, hieko rako pie n rüsuo di si bakecü rübei mo we. Derei Niepuu no menguyakezha kemhie di, hieko mhodzü nu vorkecü kehoupuo bu rei, hieko nu, hieko melou pie mhodzü nu shü di, hieko khapie n tsü di, kerüsuo tei hau bu puo ma kere tei puo chücie. Kekhrie Niepuu no hieko kinyi, hieko mhanya, hieko rako mu, hieko kelhou leliecie. No Niepuu siro, kengukelie hakoha se di, n kehou se di n zapu chü vokecü nu, n kehou bu n mengu si di, n kehou bu no kirapuo chüshü morosuo shikecü süsü, se pezha di se n zapu chü volieketuo la, no japie n kehou rei tsüshü mu, seyakezha kishükinyi seyakezha mia kelhou nu rei theja kesa khashücie. Mha peteko la kethezie pie n tsü di, kelakelie Jisu za nu theja chüshüya we. Amen. Khrista ukelakelieu za nu kenei se di peteko kelushüya, siro tsiedo u kehou Pastor Dr. Rukovilie Sachü rühekelie mhathochie hau nu, u somia chü di vorkeba peteko, u Khedi Baptist kehou za nu kenei se di nieko kelhou pekreishü mu nieko zelieya we kecü va puo sa se di kezashüya. Puotei hau nu u kehoue, nieko kevor, nieko theja la, nieko pezie ho kecü kethezie zasi kecüyo puo chüpie nieko pesishünyü. Kerieu liro, u ABCC ordained ministerko, nieko pezie rei va puo sie thashü di kethezie zasi hayo pielietuo me, ABCC ordained ministerko pete. Nieko pezie rei va puo sie thashütuo me. Nieko pezie, kenieu liro ABCC mu PBCC nu nie kehou sü chü vorkeba kehoupuo nu mia puo sie thashü di nie kehou sünu kethezie zasi hau pielietuo me? Kehou sü chü kevor kebako, kehou puo nu mia puo. Nieko pezie, süsie Reverend Dr. Phuve Dozo, Reverend Khrienelie Sachü, Senior Pastor BRC, Reverend Lhouvizü Sachü, Pastor CRC, nieko rei vorkecü la nieko pezie, va puo sie thashü di kethezie zasi hau pielietuo me? Eno Vipralhou Kesiezie, Krode kehou keseu, mu Eno Kruyie Pienyü, Deacon, nie rei va puo sie thashütuo mo. Nieko pezie, this morning we are also blessed to have some of our guests from the Kohima Baptist Pastors Fellowship, KBPF. We are also honored to have the Shillong NCF pastor, the chaplain of NEIGRIHMS Hospital, Shillong, and the catechist of Catholic Christ the King Church. We are so grateful to have you. Thank you for blessing this occasion with your presence. At this moment, we would like to give a small token of our appreciation in gratitude of your presence, for which I request you to kindly stand and receive the gift. Siro ABCC kemo kehou kekrei huo nunu pastor mu reverend huo vor baliro nieko pezie rei sie thashütuo mo. Apart from Angami Baptist churches, if there is any pastor or reverend present this morning, I request you to kindly stand and receive this gift. Nieko pezie we, thank you all. Mhaca kro puo sa pie u tsüphrümiako pesishütuo. Voketa Doshü zha 19 nhie u kehou pede tsüphrü chükevor Eno Kekhriengulie Kratsücu Niepuu dzie nu rülite. Siro u kehou zakro tsüphrü chükevor Eno Li Zelhou vo Doshü zha 21 nhie Niepuu dzie nu rülite. Thepie kemesi tei nu kehoue kikru khoyakevorko la kikrue u kehou thezie shüyawe. Nie kecha nu thenou suokeba kikru nie va rükra sa bacie. Kemesa kiya chükelie, voketa Doshü zha 21 nhie Eno Dietho Setuo mu Eno Li Kadiphingliu Yiese unie kemesa kiya chülie. Siro Eno Keviwelie mu Eno Li Mezhülenuo Mepfhü unie rei Doshü zha 21 nhie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di nieko peteko pesishüya. kemesa kiya chüketuo, vorkezhü Doshüzha 28 nhie, eno li late Rütuo Khezhie mu late eno Video Khezhie unie nuou Kikruhelie mu Eli Ketholenuo unie thehesie keba puo ki vo di Baptist Revival Church Nagamese Lower Lierie nunu kemesa kiya chütuoya, kiya zhapu mhatho hau la rei cha ba mu vo di japie kikru tsücie kecü se di pete kieshüya. Vorkezhü Doshüzha 28 nhie thepfuko krotho service kehou sedetaketuo se kepesishüzhie, kehou tei thevatie keba 5. Kezei zha 2 süsü vorkezhüu Niepuu zha du nhicuko krotho Sunday school class sedetaketuo se di kepesishüya, mia krünuoko bu hau le ba di nie nuonuo ketsepie class nu süshücie di krotho kitsatie nu se pesishüzhie. Vorkezhü zha kecha kehou teiu nu kephrükelieko la chatuo, kehoupuorei vor di kecha nu kekhoyacie di pete kieshüya, kecha kehou tei thevatie keba 5. Vorkezhü Niepuu zha du Dr. Rükovilie Sachü Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, mu hadu Niepuu hesa keseshütuo, kehoupuorei zhapu mhatho hau la cha ba di vorkeze Niepuu zhapu chücie di peteko kielashüya. Thie Niepuu japie uko kecü teisozha hauha, u kehou la, u kenei mu theja kezhatho tei puo we. Sirei thie uko kepu vorkezhü kemhie di, tsiedo ha mechüu keze di, thehe chüketuo uko thechü cienhaketa la sü chülie reketa hau mha rünu kemo puo. Süla kepu kevor kemhie di, tsiedo uko kerüsuo kehou tsikelie sie, u pastorko, deaconko, krüde chüphrüko, kehou executiveko, mu kehou nu phichüko bu, u somiako ze di phi kesietsa nu thehe chütuo. Pukeshü hako ha mia puo bu rei lata mo di thehe nu u somiako ze kepekroshücie di nieko kieshüya. Siro tsiedo kerüsuo nu kevorko pete la rei tiepfhe dze kesepie ba. Uko tsie mhodzü mhaza chüyakezha kemhie di, tsiedo ha chaliemia bu tiepfhe dzeu chüpie za mota di kevorko uthuo u tiepfhe dzeu chü phretatuo. Kehou khapa liro le di chadu nu mia kro puo bu tiepfhe dzeko dojüpie thatuo. Süla kehoupuorei nie tiepfhe chülie mo di lata hiecie. Phichü nhicu kerüsuo nu kevorko pete la dojüpie ba ho kecü se di nieko pesishüya. Mhaca thelau tse, uko kehou tsilie liro kerüsuo krütau we uko kerie kenuo chü di tuopraketuoko pie uko chathashütuo, uko pastor mu puo kinumia unie pa di kitie thechü dojüpie kebau nu thalie di kehoupuo bu rei unie ze keseliekevi puotei khashütuo. Uko u tsüphrümiako, u somiako perieshü di, uko bu tuorie palie, u somiako pa tsilie ro süzenu uko tsüphrümiako nuo, uko sie nu tuo pratuo kecü sü se di kepesishü, kehoupuorei hau le ba di kenuo uko kehou tsikelie teiu nu pukeshüko medzi di tuo pralie liro vituo kecü se kepesishü we, nieko pezie. Tsie Khriesarüko choir bu nu japu tsali puo chüshütuo. Süsie u liro uko diekepu, tsiedo diekepu Reverend Dr. Rachülie Vihienuo, Executive Director ABCC puo bu puotei setuo. Süla nieko thuo kesie so di puotei se la vota rei vite, a la sie motatuo. Tsie nieko Khriesarüko thuo khorlie rei vite. Khriesarüko khorkezhü teiki, tsiedo hieko vor di kehou mha kevi chüpie hieko gei shükeshü, nieko mha kezha, zhapu kevi chükeshü, nieko mhatho kevi hako peteko la, nieko peteko pezie thor hokecü, a uko hieko peteko sünunu, süsü pie se kehou pesishü we. Niepuu bu japie se nieko mhatho kevi peteko mho gei shüshükelieu chülie thienyü. Choirko kelikeshü kemhie zapuzayie pete rheiketuo Kepenuopfü vie we. Kepenuopfü puothuo pushü a zayie pie mia ze kezalie lho, mia puorei ze kezalie lho ishi. Uko thie chükezhü mhatho hakoha pete Kepenuopfü bu zayie chükelie süsü chü thienyü. Pastor Dr. Rukovilie Sachü, puo ze kejieduo di lietho chükeba pastorko, siro kehou krüko, u kehou Khedi Baptist Church nu tsüphrüko siro vorkeba thie rühe mhatho hau nu jashütuo di vorkeba kepelemia pete, Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelhou shüyawe. Thie Angami Baptist kehou 111 kebako donu, kehou kerietho mu kehou kephichüthou nu, Kepenuopfü kituo mia puo rühe pie puo tsü lalietuo kezhü hauha la u nei thawe. ABCC kehou pete thie u kehou Khedi Baptist Church kehou ze di Dr. Rukovilie Sachü kelhou zapu mu puo lietho la u neiyawe. U kehoue krüta kevi kekra peseshü baya. Mu thie Kepenuopfü lietho-u Rukovilie Sachü ha rei pese lashü di puo bu thie Khrista kehou mu puo kedi zapu lietho-u nu puo zha kevimia puo chü, Kepenuopfü bu puo se di zapu chükeba hau la u neiwe kecü se pesishüya. Kehou hau nu lietho pukeshü kemhie, Khrista lietho kekra pese keshü nu rüheliekelie ordained ministers thie uko Dr. Rukovilie Sachü liro mia thepfü pese shüwaketa rhiu nu tatuo nie. Reverend Sieliezü Sorhie geinu nunu sede di thie lietho meya mimie kezhü ze di nu zapu lietho nu krütamia shierei, rühekeliemia shierei parliekezhü hauha kehou puo lietho meyakezhü zasi puo kecü pulie viwe. Mu süu süla u kehou Khedi Baptist kehou puo lietho meya mimie kezhü süu süla ABCC rei u nei keba kehou ze di u nei keba pesishüya. Mu Kepenuopfü bu u kehou se di tsie chükeba ki rei mha kezha phi chü sashü thienyü kecü süsü u kemengu mu u kechawe. Kehou lietho nu clergy mu laity idi mhatho rhie kekreikecü baya. Rühe lie di lietho chükecü, mu rühe lie mo di lietho chükecü süsü baya. Lietho hanie ha kenienie Khrista kehoue se morosuokecü lietho phre. Puoe kekreiu se morei vi, imo kenienie huoniehuo se morosuo phre kecü lietho we. Mu puotei rüdi rüli kezhü süsü ze di lietho hanie ha clergy lietho shierei, laity lietho shierei, rümiemie mu u chiekecü rei kramiemie zhükecü süsü ngu phre ba mu sü pu molie kenjü nhie. Huomia pukecü, license hakoha, ordination hakoha sa morei, kehou lietho talie vi zo le, ikecü rei puya. Mu sü pukecü, Pitor kerieu 2:9 nu thukeshü kemhie, peteko rei kemesa zievo takecü, kedi zievo pie takecü pukeshü süsü pemvü di verse hakoha pie se di, kepukecü sikecü rei chüya. Mu sidi rühe mhatho hakoha, license mhatho hakoha chü zo morei, kepelemia ta we tsüsie sü kepelemia pete, kedi zievomia te, süla kehoupuorei chülie vi zo ikecü rei pukecü siya. Diobado ho voketa ki, a pastor kemedzümia puo, uko association nunu mote, association kekrei puo nunu te. Pastor hauha ze kerüchü keba ki, puo hau ro nunu ketsokecü a süsü rükra ba. Kekreilamonyü puo kehou nu, tsiekinu kepukeshü kemhie, kele sikecü rei se di, liethomia mha süko sü chü morei vi le, kehoue puothuo puo mhatho chü perekecü mu chakha rei chüwakecü rei nyi mu mha hako chü morei vi le kecü se puo rüchükecü sü a ki pu. A süla puo ki, u, Khristae, kepelemia Khrista geinu kedi zievomia chüta ketho zo. Mu sü Ketholeshü nu pu ketho zo. Mu süsü puo cau liro, thie kepelemia Kepenuopfü ki vorketuo, thedonu mia puo bu kepelemia sü chü di Kepenuopfü ki vorkecü sü chüsa morei vite. Kepenuopfü keba chü nu leketuo la, kekreimia puo bu u sü chü di chü morei vite. Kekreilamonyü Jisu Khrista puo mhatho süsü chütsishüwaketa la. Puoe puothuo puo khapie rüsuo, vitsikecü rüsuo chüshü. Mu sidi puo krus geinu siakeshü nhie, rüsuokiu nu pfhelhau pfhelhapie keba süsü rürhaketa, uko Ketholeshü nu süsü phrüya, süsü silie. Mu sidi sü zasiu liro tsiewe kehoupuorei, kemesa chüu nu, kemesa shierei mesakecü chüu nu, hamhodzü zievo rübei lelieyakecü thechü sünu, tsiewe kehoupuorei lelie vite. Kekreilamonyü Khrista puothuo pete chütsishüwaketa la, a süsü se puo ze keza di sitha. Sidi puo ki derei si zo shierei ler di kehou lietho nu liro, puo mhatho, puo role, puo function, chü morokesuotho, puo lietho kekrei za baya, krüta thau kekrei zakecü kemhie di nu lietho rei kekrei za baya. Mu Ketholeshü Kesau rei süsü pu zo. Süla Paul-e, krütamia kimhie morosuo shi, liethomia kimhie morosuo shi, deaconmia kimhie morosuo shi, pastormia kimhie morosuo shi kecü qualificationko, mu u zhorüli kimhie morosuo shi kecü Ketholeshü Kesau nu Paul-e se thukeshü süsü ngulie. Sidi a puo ki thakie puo nunu, thakie se puo ze keza kebau liro, kechüki puo nu liethomia kekra baya, mu lietho süko sü pete themia sürho la mhachüyakecümia phre. Mu kechükiu nu u mhatho kekrei phre. Derei mia puoe ler di themia sürho la chü phu sürho kitsa mhachüya di, mu ler kechükiu nu mhachü bata di nu, puoe kekreimia kikecü puo chüya shi, ler kechükiu nu doctormia kikecü puo chüya shi, laboratory nu kikecü puo chüya shi, ler di kechüki nu mhachü bata di nu mhatho süko pete chü zo talie kenjü. A sidi a thuo daru prescribe chüpie mia tsü, a thuo zo vo testko chü morei, mia rhakecü, sikecü chü zotalie kenjü. Morei doctor khruohiyakecü we, doctor assistant we. A doctor-u kikecü puo chüya shi, a puo ze mhachü bakecü la, a puo mhatho rhiu si ba. Puo kimhie di mia thekie shüya shi, daru kikecü puo thupie puo kechümiako tsüshüya shi. Puo kimhie di mia rhaya shi, a süko puo mhathoko si ba. Süla ciki pastor, doctor ba mote, a süla doctor thoko chülie vi, a sü chü, a chü chüshütuo. Sidi puoe daru thupie mia tsü morei doctor, puo doctor chüyakecü mhathoko chü zo votalie kenjü. Lietho nu hamhiekecü puotho kekreikecü, lietho kekreikecü balie idi a se pastor hauha ze kezashü. Süla, thie uko chükezhü mhatho, lietho hauha Kepenuopfü rhie pekreipie keba, keda pekreipie keba, lietho kecü uko süsü si di, uko thie vor di, haki ha rühe mhatho hauha chütha we. Rühe kelie hauha, puoca kemeyie kropuo ba. Puo liro, mia puo kelhou nu, Kepenuopfü kekie, puo kekie, süha mvü kemeti lakecü mhatho puo. Mu kekie hauha kekreiko peteko donunu keda pekrei se keba. Mu keda pekrei se keba süsü Kepenuopfü lietho la puo kedalieketa. Kepenuopfü puo kielieketa, uko thie sü mvü kemeti lakecü tho puo chü ba, ordination-e sikecü tho puo. Kekrei puo liro, rühelietuo kezhü lietho we, puo kelhou se kemesa morosuote, puo kelhou se Kepenuopfü khrüprei nu mu mesa di lhoushü morosuoketa. Thenu nu shierei, chazou nu shierei, sikecü tho puo, sü pesikeba tho puo rei sa. Tuokepra 28, 2 mu 40 nu ngukelie kemhie, Aron mu puo nuonuoko, uko bu zievomia chütuo di uko kedashü. Sidi uko pfheniko rei pie uko whekeshü dze uko ngulie. Kikecü puo la ga? Uko bu kemesa pfhenei chüzielie, mesü mu therhu nyi di lietho chüshüketuo la isi. Süla uko thie uko dojü hakoa shierei, puoca nyikecü, liethomia bu chükezhü mhatho, rhie pekreipiu tsükeshü mhatho, mesü mu therhu nyi di lietho süsü chüpie Khrista kehou tsüshülieketuo la. Ca dieu uko ordination hauha meyiekecü ca dieu kikecü puo ga? Khrista dieliekevi lietho nu u kha kesa lakeshü, ketsekeshü puo nu tuote lietho we. Derei ketsekeshüu nu kha kesa lakeshü sikecü mhatho puo rei sa. Mu thelau, lietho hauha Khrista kehou liethomia puo te we ikecü phrakeshü mhatho puo rei we. Süla Khrista kehoue puo se morosuotakecü süsü we. Uko si ba, ordination hakoha, morei lietho la license sekecü hakoha, liethomia uthuo la hauha chaya mo, sidi chüya mo. Derei kehoue liethomia lietho sesa morosuokecü responsibility süsü pie u tsü sashü morosuoketa ngu di nu, kehoue mhatho hakoha, kehou kitsa nu mhatho hakoha chü sede, kehou bu chakecü uko sikecü chüyakecü si ba. Lietho ha, a hau chütuo idi kedakelie lietho mo, derei kiekelie lietho we. Süla thie Dr. Rukovilie Sachü, n kinumia züve, n nuonuoko Vesalü kikru zha zo mu kevi za. Nieko thie Niepuu Jisu Khrista dieliekevi lietho nu nieko khakeshüu medzi di, thie ketso puo zhapu chü vorliete. Teisozha hauha ze di mu uko cie chükezhü mhatho hauha ze di, Khrista n kiekelie n kikru kie pekreilieketa. No hauha kedalie mo, kikrue kedalie mo, derei Kepenuopfü nieko kielie di, nieko kie pekreipie nieko bu lietho hauha nu tuo sashüketuo, tuo kehie sashüketuo la, mhatho hauha chüzhükecü rükra mota hiecie. Mu sünu Kepenuopfü bu japie nie kikru nu shü di, Khrista kehou hau bu zo shierei, tsiu siro kemeyie nu Khrista mo bu shierei, nie kelhou nie zhapu la nunu theja ngukelie chü, mu Kepenuopfü zayie süsü pie sieshükelie chü thienyü. Tsiedo Joshua kelhou nunu mhaca se di nu, uko vorkebako chieshü mu bau shierei, uko lietho mu haki ha liethomia pete chiekeshü süsü chünyüya we. Joshua 1:6-7, verse 6 mu 7 nu ngukelie. Hanunu dieca yo se leshü nu ba. Kepenuopfü Joshua ki kikecü puo pu shikecü uko die süsü ngulietuo. Metilie mu thepfulie. Kekreilamonyü noe themia hako krüta chü di, ae khapie tsütuo di uko puonuoko ki phrakeshü kijü welietuo cü la. Metilie mu thepfulie. A kitieu Mosae thezho kha n ketsü pete die ze chülieketuo le tuo zolie. Süu nunu rürei thezatsa morei thevitsa vata hie, n kevo cha pete nu vi kehielie ketuo la. Die kerieu mu sirü mekhrokecü die phre zo. Die kerieu ro kikecü puo ga, metilie, be strong. Kepenuopfü Joshua bu metilie nu di pukeshü hau nu kikecü puo la puo bu metilie nu sü ga, be strong to lead people into their inheritance. Süsü pu, metilie, metilie. Uko Joshua dze si ba pede di pulie lho. Derei Joshuae Ijipt nunu puo penuokelie mia puo. Israelmiako Ijipt nu, Ijiptmia die chü, huomia sünunu mhanyilie, uko sidi sünu lhoukecü nu, uko experience kekra ze kese. Joshuae Ijipt nunu puo penuokeliemia puo. Mu puoe kedie chükecü, mia die chükecü, kimhie shikecü süsü si mu metha. Uko dzü kemerie, dzükezhau, ciekecüu nu, Joshuae süsü rei si. Dzükezhau pfüthekecü kimhie di pfüthe shi, puo süsü rei experience shüwate. Kepenuopfü kimhie di ketsie, kekrei geinu dzü pekrupie puo themiako tsü shi. Kecücapie puo themiako tsükecü. Kimhie di mana ketsepie uko tsü shi. Kimhie di uko va chüshü shi. Joshuae hakoha pete ngusier kecümia puo. Kepenuopfü kimhie di kimhu puo bu puo themiako chathakecü. Theva mia kezha puo bu uko chathakecü. Kepenuopfü kimhie di uko va pezie mu uko chatha vor shi. Joshuae hakoha pete ngu. Puoe Kanan kijüu rie pakecüko donu puorei mia puo. Mu sidi puo mu Kaleb unie report se vor, kekreiko ze di se vorkecü nu unie Kanan kijü ha vi thedze chükecü kijü puo lie. Puo mhi se pa di Kanan ngu di la vorkecü mia puo kecü uko puo dze silie. Tsie vor di nu, thechü Sinai phi ki rühou tuokecü Israelmia themiako rühou tuokecü kro nu puorei mia ze di rühou tuoketa mia puo kecü ngulie. Puoe Mosa kekhruohiu chü di, Mosa ze di nu, Kepenuopfü Mosa ki kikecü puo pushü shi. Mosa geinu kikecü puo chüshü shi. Puoe süko sü Mosa penuo se di, puo kekhruohiu chü di ngusierkecü puo. Süla puoe nguwate, si ba, ikecü mia puo te bau shierei, ler di Kepenuopfü mu Israelmia donu, Kepenuopfü ler Israelmia donu mhachükecü puoe nguwate, a si ba, a si ba ikecü mia puo talie vikecü uko süsü pulie vi. Süla puo puo kelhou nu, puo se dzü vorkecü, puo experience süko sü nyi sekecü mia Khristamia puo kecü uko süsü ngulie. Puo nhicu nunu puoe puo themiako si sierte. Süla puo kethepfu nyi se takecü süsü rei pulie vi nhie. Puo nhicu nunu puo themiako si pevi thor sierketa la. Süla puoe puo themiako ta laketuo, krüta chü laketuo, Mosa sie la par di nu puo bu krüta chütuo kezhü puo dodzüko chüzhie. Kehou chü rei puo confidence süsü, puo kethepfu nyi se di puoe mechü rei puo se puo krüta chükeshü puo. U krüta chülie vi, u seyieu krüta chülie vi kecü, sikecü thau nu rei ba nhie. Derei Kepenuopfü Joshua ki mha puo pu sashü morosuokecü süsü bate, kikecü puo ga, Joshua bu thepfulie nu kecü. Puo kethepfu nyiketa mia puo mo me. Puo bu metilie nu kecü. puo bu metilie nu kecü be strong ikecü nu. Puoe themia kemeti puo ta mo me, puoe puo kethepfu nyiketa mia puo mo me. Puoe krüta kemeti puo ta mo me. Puo puo kelhou nu se dzükecü puo experience nyi seketa mia puo mo me, u si zo. Derei puoe krüta chükecü nu tsie tsopfü kikecü puo ba shi. Tsopfü sü va philieketuo la puo bu sier krüta chükecü rübei zo mo di sü sa zo shierei, sü rübei mo di uko mhodzütsa kikecü mharhü puo, kikecü mhicie puo, kikecü siedze puo huo zhü shi, süla puo bu thie krüta chükezhü süsü ngulie. Süla verse 6 nu, metilie mu thepfulie, kekreilamonyü noe themia hako krüta chü di, ae khapie tsütuo, uko puonuoko ki phrakeshü kijüu welietuo zhü la, idi verse 6 nu pukeshü ngulie. Puo bu metilie morosuokecü cau liro, no themia hakoha ta ze selie di, uko krüta chü di, uko zelie di, uko bu Kepenuopfü, uko puonuoko ki phrapie kezhü kijü sü welieketuo la, u puo bu metilie morokesuo cau liro, sütakecü ngulie. Mu sidi themia hako khruohipie uko bu Kepenuopfü pupie uko tsükeshü Kanan kijü süsü pevieketuo la. Joshuae puo kelhou nu se dzü vorkeshü, puo si baketa, ngu baketa, puo experiencesko nyi se zo shierei, morei Kepenuopfü phrapie kezhü puo promiseko zo shierei, Kepenuopfü phrapie uko tsükeshü süzie rei, süki rei morosuokecü tsopfü puo nyi bakecü süsü ngulie. Israelmiako kayie pie uko vie chüketuo, pevieketuo, weketuo we Kanan kijüu te. Joshua uko phrükeshü nu chapter 1 nu, khuso 2 nunu 5 ketso phrüshü liro, Kepenuopfü phrakeshü mhakro puo ba. Puo pukeshü nu, a kijü n phi, no n phi pie kirapuo pratuo shi süko sü n phi pie prakecü kijü petepie n tsüshütuo. A n kiriu chü kemeya sashütuo. Kijü rayha nunu Lebanon ketso pie n bu n vie chütuo, sikecü puorei pu. Miapuorei sier di n petsulie lho. Sikecü rei pushü Joshua ki. Sikecü rübei zo monyü, die süko sü se puo ki pukeshü uko süsü ngulie. Derei promise phrakeshü süko ki rei Joshua bu metilie morosuokecü, mhapuo sa morosuokecü pukecü sü ngulie. Kepenuopfü Joshua ki pukecü hau nu mhaca kenie ba. Puo liro, Kepenuopfü mha pete se keba Kepenuopfü zo. Süla puo phrakeshü dieko, puo promiseko, cikinu pukeshü süko sü, puoe süko sü chüshütuo kecü, puoe sü pushü. Derei ca kenieu ngukelieu liro, puo phrashüwate, chüshütuo kecü puo mharhü süsü phrashüwate. Derei süko sü chütsilieketuoe, puoe Joshua ze kejietuo di chütuo kecü sü ngulie. Kepenuopfü mharhü, a chüshütuo, a sishütuo, miapuorei bu n petsulie lho, n phi kirapuo pratuo shi süko sü pete pie n tsütuo, idi pukeshü süko sü Kepenuopfü chüshüwalie vi ze. Derei puoe Joshua themia ze kejietuo di, themia ze partner chü di Kepenuopfü puo mharhüko chüshüyakecü hauha leshüke. Mosa rei sizo mo me. Kepenuopfü a themiako a ki mehimelo-kecü a uko kekra rünyüliete. A uko mengu siliete. A cür di uko kelashütuo idi pu, Tuokepra 3 nu. Derei puo süsü pushü di süsie kikecü puo cha, co a n ketseshüzhie ho, isidi. A chüshütuo, a chüshütuo, a sishütuo, Kepenuopfü si. Derei süla puo chüshütuo kecü, chüshüketuo la, puoe a n ketsepie Faro ki shüzhie ho. puoe Mosa ketsekeshü ngulie. Gideon teiu nu shierei ukoe Midianmia dzie nunu kemezhie sekecü. Seyie huoe vor di uko pekawakecü, uko kitsükirei pete tepfüta. Mu sidi uko dieko pete pie uthuo vie chülie di kemezhie sekeba teiu nu Kepenuopfü dieliemia puo ketsepie Gideon ki shüdi, a Midianko dzie nunu nieko kelashütuo, idi pushü. Di sie Gideon ki kikecü puo ba? No n kekuo kikecü puo ba ga? N kekuo süu se di tuoshüliecie. Puoe Gideon ketse lakeshü süu sü ngulie. Joshua shierei sümhie. Uko puo kelhou dzeu nu phrü vo liro Kepenuopfü chüshütuo keba sü puo thuo chüwalie vi zo, themia sa mo di chüwalie vi zo. Derei puoe themia ze di mhachükecü hauha rükrashükhie. Kepenuopfü sünu Joshua ki kikecü puo merü ga? Puo bu puo khremerülieketuo la, metilie nu kecü süu sü puo bu puo khremerü di puo pukeshü, puo chüshütuo keba süko sü chülieketuo la. Verse 9 nu pu lakecü, a n bu metilie nu mu thepfulie nu die khakeshü rükra zolie. Michie morei n zie jüta hie. Kekreilamonyü Jihova n Kepenuopfü no kehoura vo rei n ze tuo zotuo kecü la. Jihova Kepenuopfü no kehoura vo rei n ze tuo zotuo kecü la. Metilieketuo Kepenuopfü Joshua bu metilieketuo puo bu Kepenuopfü puo zeketuo süu sü khremerü di tuoshüketuo la nunu puo ki hauha pukecü ngulie. Uthuo u kethepfu, uthuo u pelekecü, süu sü kemiakokecü nu votaya. Mu sidi süu nunu tecutaya. Derei Kepenuopfü khremerükelie, Kepenuopfü geinu metikelie we kikecü puo ga, süu ha u chü kerünuoshüya, mu u bu khriekecü chülie we. Soren Kierkegaard ikecü Danish theologianmia puo pukecü, God created everything out of nothing, and everything God is to use, he first reduces to nothing, isi. Kepenuopfü mhapuorei bakemo nunu mha pete chüshü. Mu puoe mha pete chükeshüu nu, chükeshüko donu, puoe se di mha chü latuo liro, themiau pie mhapuorei kemo kemethuo kecü nu, chükeshü nunu, mha pete chükeshü, mha kevi parliekecü, sünunu theologian hauha pukecü ngulie. Kenieu, Kepenuopfü Joshua ki pukecü die kenieu kikecü puo ga, be courageous, be strong, metilie, kenieu liro thepfulie. Mu sü kikecü puo la ga, Kepenuopfü medo chütsilieketuo la thepfuliecie, sü puo ki pu. Pukeshü kemhie, Joshuae puo themia dze, puo themia rüli si pevi sete. Derei puo themiako kikecü, kimhiekecü themia kro puo shi, puo süu sürei si. Uko panya para seyakecü themia kro puo. Uko pie tsümükecü kro puo. Tuokepra 34:9 nu ngukelie. Tuokepra 32 nu, uko terhuo rei rüsuotayakecü. Kedakelie Kepenuopfü kiekelie seyie puo. Derei terhuo rei rüsuotuo ro rüsuotaliekevi. Sikecü seyie puo kecü. Puo puo themiako sikecüu nu sütsa. Puo themiako kimhie sikecü, haikecü tsa rei puo uko si pevi sekecü puo te. Huohuo si pevi sekecü chüta liro, laki puo u nou tha chükecü rei sitaya. Huohuo kevi, huohuo kesuo, süko sü sitayakecü la. Süla u nou tha chü, huohuo si pevi seta ro, u nou tha chükecü rei sitaya. Kekreilamonyü, kekreikoe, morei kekreiue, kikecü puo chüliekevi puo potential ba shi, kevi tsa rei, mha kesuo nu shierei puo potential kikecü puo ba shi, sü sitayakecü la. Joshua sikecü tha puo nu ba mo, bata mo ki shi. Puo puo themiako si pevi pie, uko kevi rei si zo. Derei uko geinu mha kemeriekecü rei chülie vi, chüliekevi, uko kekuo bakecü süsü rei si di, sikecü tha puo nu ba mo ki shi. Mu Kepenuopfü Joshua tha süsü si di nu, puo chü kethepfu di, no thepfuliecie. No thepfuliecie. N themiako hai zo shierei, no thepfuliecie kecü süsü rei pie puo ki pu nhie. Pulakeshü 31:7 nu Mosa, Kepenuopfü die hanu pukeshü kemhie kecü puo pukeshü sürei ngu lalie. Mosae sie Joshua ki, metilie mu thepfulie, kekreilamonyü noe themia hako ze Jihova uko puonuoko ki rüse di pie uko tsütuo, ükeshü kijüu nu uko zelietuo, mu noe uko bu sü lielietuo, isi. And you must divide it among them as an inheritance. Kepenuopfü medo, Kepenuopfü mharhü. Süsü kezapie uko kijü rieko keza la pie uko tsükecü mhatho süsü chükecü ketso. Kepenuopfü puo bu dietho, puo bu thepfulie nu kecü sü puo ki pu süla. Thepfu di, Kepenuopfü medo chütsishüketuo. Süsü, sünunu par ba. Süla kikecü puo chü morosuo ga uko thie lietho nu. Thepfu di mha pushü morosuokecü. Thepfu di rhüshü morosuokecü. Thepfu di pepishü morosuokecü. Thepfu di mha mezashü morosuokecü mu Joshua la liro thepfu di keza menuoshü morosuokecü. Kayieu uko we tuo keba kijü sü, rhie la pie uko tsükecüu nu, puo bu thepfu di chü morokesuo, Kepenuopfü mharhü sikecü puo bakecü la, puo bu thepfu di süsü chüshü nu kecü. Thie uko thepfuliecie ikecü die hauha si sa morosuokecü tei puo nu rei ba nhie. Kijüue puo rhei krei sekecü puo nu vozhie. Lietho rhiu rei süsü ze di puo rhei krei sekecü puo nu vozhie. Thie liethomia, Kepenuopfü u pukeba die hauha thepfulie nu kecü, be courageous ikecü hauha rünyü la morosuokecü tei puo nu ba nhie. Kepenuopfü thepfu di Kepenuopfü medo sü chükecü sünu, mha kere rei sa, mha kere rei puo ze keduo di, Kepenuopfü medo süsü pfü petakecü chüyakecü uko süsü rükra mota hiecie. Süla Paul-e Timothi ki pukecü, Timothi kenieu 1:8 nu, u Niepuu zhapu la, morei puo die la mengata hiecie, derei dieliekeviu zhapu la Ukepenuopfü kekuo nu tha di a ze kemezhieliecie. Puo u kelalie mu kemesa kekiu se u kieliete, süu u mhatho la mo, derei puo medo mu u ngukemezhie la zo. Dieliekevi zhapu chükecüu nu, Khrista lietho chükecüu nu, kemezhiekecü süsü rei sa we. Derei sünu Kepenuopfü mharhü, Kepenuopfü medo chütsiketuo la pie u pelekeshü sünu thepfu di süsü chüshücie kecü tsiedo uko Joshua, Kepenuopfü Joshua ki pukecü die hanunu lelie vi we. Seu ro kikecü puo ga, menuolie nu ükecü süte, le tuo zolie, uko verse 7 ker thala ki, le tuo zolie, menuolie, be careful, English nu liro sü pu, be careful for what? To keep God's word. Kepenuopfü dieu khapie balieketuo la, menuolie, le tuo zolie, verse 7 mu 8 nu ngulie. 8-u nu, khuso 8-u nu phrüshü liro, kimhie di Joshua bu kikecü puo chü nu shi ga, puo bu ketholeshü sü phrü nu shikecü pu. Kepenuopfü khakeshü zhoko, hakoha bu n tie tsieta hie. No sü phrü zolie, no sü pu mu phrüzhü zolie, by reading it, Kepenuopfü die sü kerieu te. Menuolie nu kecü, Kepenuopfü dieu khapie bakecü nu menuolie nu kecü ca kenieu ro kikecü puo ga, by reflecting on it. Süko sü le medo ba zolie, teiso, teizi, teiki shierei, le medo ba zolie, meditate on it day and night. Seu liro menuolie nu kecü kikecü puo ga, by doing it, chü zeketuo. Thukeshü pete chü zelieketuo la, le tuo zolie. Süko sü chü zelieketuo la menuolie. Kepenuopfü die khapie ba morosuokecü hanu menuo morosuokecü liethomia uko thie hauha rei le kesa lashü rüvi nhie. Phrü di, le medo di, mu kikecü puo silie shi, lelie shi, süu chü zeketuo Kepenuopfü pukeba süu chü zeketuo la. Mu Kepenuopfü Joshua ki kikecü puo pu ga, hau hakoha chülie liro, n kevo cha pete nu vi kehielietuo, isi. N kevo cha pete nu vi kehielietuo. Lietho nu chükhriekecü, süu sü. Mia kidepuo vor a zhapu die rünyülie ba shi. Mia kidepuo YouTube nu a zhapu meho ba shi. Subscriber kidepuo bate shi. Likes kidepuo bate shi. Chükhriekecü, lietho nu chükhriekecü süu mo. Morei a leshü mhasi kidepuo bate shi. A mia mhodzü diepukecü kidepuo diepu shi shi, süko nunu rei mo. Chükhriekecü süko nunu medzülie kenjüte lietho hau nu. Uko cie kepukebau nu liro. Derei chükhriekecü, lietho nu chükhriekecü, medzükecü, u ro kimhie di medzütuo ga. Kepenuopfü die phrü. Le medo mu chü zekecü nunu kiüdi ga, kekreilamonyü Kepenuopfü die u chathashüyakecü la. Kepenuopfü die u chü kemezhüshüyakecü la. Kepenuopfü die we u tahi tarhoshüyakecü la, u pethashüyakecü la. Kepenuopfü dieu we u kelhuo chüshüyakecü la. Süla we Kepenuopfü dieu, u pethakecü, u kerhiekecü, u chü kemezhükecü, u kelhuo chüshüyakecü, mu u chathashüyakecü süu nu tuota liro. Lietho-u chükhriekecü, lietho süu nu parlieketuo nunu pu bate. No Kepenuopfü dieu khapie bakelie, süu nu menuoliecie. Kepenuopfü Joshua ki süu sü pukecü, thie rei uko liethomia, kechümia pete ki rei süu sü pu bawe. Khrista kehou lie chü lietho hau nu, dieu pie zhapu chükecü, dieliekeviu, ketho dieu lietho sikecü puorei sakecü uko si ba. Paul-e süla Timothi ki pukecü die hau rei rükrashü rüvi nhie. Ukepenuopfü bu, no puo medomia ülieketuo la, puo mhodzü nu n ra chülie. Puo mhatho-u la mengata mo zocü themia puo chülie. Puo tou nunu ketho dieu kezashülie. Be a workman who correctly handles the word of truth. Ketho dieu mezakecü, ketho dieu sekecü, ketho dieu pie, ketho dieu lietho chükecü nu. Paul-e Timothi ki pukecü, Timothi kenie, thuthe 2 khuso 15 nu hauha pukecü ngulie. Lietho ha, ketho die lietho ha, pie u peleshüwate. Pelekeshü mhatho ha, michie mu pe di lietho ha chü morosuokecü. Kepenuopfü khrü keprei, mu Kepenuopfü dieu khrüprei nunu, we dieu lietho chü morosuokecü. U thuo rei, u ketsokesa, mu kehoupuo shierei, u ketsokesakecü chüke. Dioba do puo donu, nu uko puketau, Niepuu zha nhie krodi kehou kehoulie. Dioba do puo tuote. Dioba do hau nu, mia kenie, India nunu vorkecü liethomia, mia kenie. Hanie ha kepero rei mo, kesi rei mo, unie program chü di kemetha rei vor mo, unie thuo unie lietho kekrei di vor. Mia kenie, die puo pukeshü. Bau rei Kepenuopfü dieu, mu dieliekeviu, die pukeshü hauha, rükra kesa di u chiekecü chü ba. Mu süu sü se di nu, tsiedo se keza la, se nieko ki, nieko ze keza rei shünyüya we. Kerieu liro uko krodi kehou teiu nu, uko die kepu. Dr. Ashok Andrews pukeshü die puo. Nieko puo zhapu, kerieu Saturday zhü puo zhapu die rünyü ba liro, nieko hauha rei rükra ba nhie. Puoe kepelemiako chie di, Nagaland nu haikecü puo pu ba mo nhie. Dieliekeviu we u nei se, dieliekeviu we u nei se, derei thejieu we thedziekoe mesa mote. Nagamia sidi pu bata monyü, puo sikecü puo pu. Is Nagaland saying, the gospel is very nice, but the hands are dirty? Sü voketau Saturday nhie. Zha kenie voketa ki, liethomia kekreimia puo die pukecü. U tsiedo ki, ndunhie ki nu, ABNK, nhicuko department, nhicuko kepetha material, süko sü se vor di nu, mia kimhie di mhachü ba shi mu, uko rei kimhie di süko sü se, u nuonuoko pethalie vi shikecü, kerüchükecü, tei puo nu, rüsuomia kro puo vor. Mu, a le di uko ze kehou tsilie mote, derei le di kengu rei sü mu rüsuomia rei ze kese shü di, doyo puo ba di uko die puo rünyü shütuo di rünyü ba. Ru die kepu thedze puo pu. Puo thedzeu pu di mia puo chakhie jalebi kemu, kecüca kemu, jalebi ze ba shi. Sidi puo pfüthekecü pete ki jalebi, jalebi tsülie, khrülie nu di sü themiako hü baya shi. Mu puoe sidi leshüki puo khieki nu puo jalebi zeya. Kephrünuoko leshüki nu vokezhü ki puo jalebiu ngu di tsünyü se baya. Mu sidi chuti par mu metha, u pie sa tuokecü süko sü vor di nu jalebi khrüda vorya shi. Khunhie puo, mia puo sidi ta se hau dukan nu vor di jalebi khrüda vor. Jalebiko tsüvi se, ngupie tsüvi sekecü kemhie di ngu shie. Derei sidi hayo ha prisa khashü di jalebiu khrüda di si phie tse. Jalebi zekeba duka kepfheu we. Jalebi dzekeshü nu puo dzie rupie kemerie. Kechüpfüko puo dzie khrüko nu sikecü nguta, mu puo dzie tse mesa mo, puo dzie mesa mo di jalebi ze bakecü ngute shie. Jalebi we ngupie tsüvi se, derei nuo haya jalebi sü tsüketuo. Zekeba duka kepfheu dzie mesa kemo, kechüpfüko ngu di puo süsü tsü rütse keta süsü pu. Mu sidi puoe vorkeba kepethako hieko chie di dieliekeviu se zakeba, Kepenuopfü die se kezakeba thedzieu kimhie ba ga idi hieko bu hieko thuo hieko ketso nu kecü puo pu. Kimhie di Kepenuopfü dieu se keza ba ga? Dieliekeviu pie zhapu chükecü we, mia kepethamia chükecü rübei zo mo. Derei dieliekevi zhapu chükecüu nue, themiau, zakebau, chü kedi perie shüya, puo süsü pu. Pukeshü kemhie, hanie ha, unie cha kekrei, kesi mo, unie kese rei mo. Derei pukecü die hauha, kemhie tuo di pukeshü hauha lekesa bawe. Kepenuopfü dieu, liethomiako thie Kepenuopfü dieu kezakecü. Kepenuopfü dieu ketho dieu kezakecü lietho, mezakecü lietho hau nu. Thedzie mesa di Kepenuopfü dieu kezashü ba mo. Thedzieu mesa di dieliekeviu pie pushü ba mo mo shi, uthuo u ketso phrekeshü morosuokecü tei puo we. Dieu pie petha ba zolie. Puotei vi rei morei, sükhre sühie, mu u teitso chü mia petha di, mia rüchüpie mia bu lielie. Kerhei shülie, mia chü kethepfu shülie, kekreilamonyü, kepele die lie puotoukecü, lie mvü taketuo. Derei unie kemeso la ukoe uthuo u krukecü kepethamia pfhü kengulietuo. Paul-e Timothi ki pukecü die hauha, thie uko süko sürei ze kese bawe. Liethomia thie Kepenuopfü dieu khapie bakecü, Kepenuopfü dieu phrü, le medo, mu chü zekecü, mu sidi ketsukelho nunu pie se zapie mia tsükecü süsü leshükhe. Thie chükezhü, mu se kepukeba hakoha, lietho-u, uko lietho-u, mu thie vorkeba liethoko la rübei zo mo we. Kehou shierei, thie puo zha puo mese puo bakecü, uko süsü rei leshü di sünu u khashükhe. Rühe kehou nu liethomia puoe rühe liekelie sü kehou pete u neiya mu sü sikecü mese zo. Mhaca puo nu kehou rütso rei chüshüyakecü sikecü puorei ba. Derei hauha kehou rütso la zo mo we. U bu u neikelie, süsü la rübei zo mo we, süsü sa zo shierei, leshü morosuokecü kehou. Rühe mhatho hauha chüpie u liethomia tsükeshü hauha ze di, Niepuu lietho-u khapie, kesuou dzie nu, kesuou bu puo perhiekecü, puo bu kesuou perhie sakecü, puo expose chüpie, kesuou attack, süko nu süsa bakecü, sürei le morosuo nhie. Sü puo. Kenieu liro, lietho chükeshü uko rühe khakeshü hauha ze di, chü morokesuo responsibility zakuokecü, sikecü puo pie u liethomia gei süsa shüzhükecü. Nko thuo nko la zo mo. Derei liethomia responsibility u mhatho chüshüzhükecü, chü sashü morosuokecü, mhatho pie u bu ka nu süsü sa, ba sashü bakecü, uko süsü rei lezhü nhie. Mu süsüla thie kehoue kikecü puo chü morosuo ga? U liethomia chü kethepfukecü, u liethomia khruohikecü, u liethomia thepfu, meti, mu Kepenuopfü dieu kha batuo di thehie chü di lie, Kepenuopfü lie chükezhüu nu, sünu puo khrü kemeti, puo tu kemeti sashü morosuokecü le phreshükhe. Sü le phre ba zo we, derei le kesashükhe. Pitor mu Johan unie mhakechü leshüu nu, unie mia puo chü keshürhoshü, sünunu mha kekra kebu shierta. Sidi unie tepie kedie chüwa. Unie thepfu se di Jisu Khrista dze mu kelakelie dze süsü se pethaketa süsü ngulie. Unie nie kecükecü phichü kezhako, kekuo keseko krütakoe, unie nie kecü ba di unie khalashüwa. Unie khalashüwa. Sidi unie ta se kepele krotho nu la vor, uko mhakechü die nu sü phrüya. Uko kehou, kepelemia Khrista kehou, Khrista mo bu leshü morosuokecü lesson yoliro hauha nunu par ba, mhakechü die nu. Unie la vor di sie unie dze pushü. Kimhie di unie nie kecü krütako u se kiüta shikecü süko sü pu. Unie kepechü ze kesete kedie chü tsu. Ru kepelekoe kikecü puo cha uko pete keze kecha chü. Sidi uko kechau nu kepechü hako nunu u kelashücie, hie krütamia, n liethomia kelashücie kecü süsü se cha mo. Derei unie bu thepfu di, Niepuu zhapu chü sashükuolieketuo la, idi Kepenuopfü ki kecha chükecü, uko kecha shikecü puo ngulie. Kehoue, süla thie, uko rühe pie uko lietho-u gei shükeshü hauha ze di, kecha nu chü kethepfukecü, kecha nu kekhoyakecü. Kepenuopfü bu kethepfu pie lietho tsüshü. Pitor mu Johan unie kezeko kethepfu pupie cha siro, Kepenuopfü bu u ngo mhatho chüliekevi kekuo süsü rei pie se liethomia tsü di u bu zhapu chücie. Pitor mu Johan unie la chakecü, mhaphro rükrükecü, sürei chapie u tsükecü ngulie. Thie uko sikecü chü morosuo we. Tu kemetikecü, khrü kemetikecü, rüguokecü, fencing puo pie u liethomia yakecü kemhie, thie kepelemia Khrista kehou u liethomia gei si morosuokecü, uko süsü rei le sashükhe. Kepenuopfü bu japie thie uko chütuokezhü mhatho, u council chükezhü mhatho hau nu, tsiu siro u kehou chükezhü mhatho hau hanu süsashü di, Kepenuopfü la, mu puo dieliekevi lietho la, chü kehie sakelie, chü kemeya sakelie, mu Jisu Khrista kizüki puo uko zelietuo di vortuo shi, puotei sü ketso, puo liethomia bu dietho di dieliekeviu se pu zhüzhüketuo la cha, mu sü huozhükeliemia chü phre khe. Niepuu bu japie kerünyü pete mho gei süshükelie chülie. Amen. Uko kedipuo ba kecha za bate ba, chetha zo sidi, u kezha rei sidi, laki balie di kekreiko chü la vokecü sü nu volietuo ho nde. Sie thatha zü teki, uko tsie chü la voketuo mhatho chieu nu, rühekelieu khakeshü, Eno Vipralhou Kesiezie, krüde chairman, Süsie kelhou zhapu, süsü liro rühe lieketuou. Süsieu rühe ja khakeshü, Reverend Zakebinyü Peseyie, Pastor Zothsüma Baptist Church. Mu hau nu ker puotei morokesuoko selieta liro, süsieu nu zhapu leshü khashüketuo, Reverend Savito Nagi, President ABCC, ha ketso bu uko kesie so di puotei süko sü sela kiekelie sü chülietuo mu, uko bu tsie ser di puotei süko sü se kieketa sü chütuo, süla nieko thuo le ba di kesie so di serlie vituo, nieko pezie ba lalie vite. Therie nu, Khedi Baptist kehou za nunu, thie nko ABCC ordained ministersko pete, siro ABCC khro keba, kehou 111 keba nunu thesu chü di vorkeba pete, siro kehou kekreikecü nunu vorkeba pete, kehou keba Pastors Union nunu u kekhriemiako vorkeba pete, siro uko Khedi kehou chü phrü mu vorkeba pete, u kelakelieu Jisu Khrista za se di, nieko pete kelushüyawe. A thie Khedi Baptist kehou sü nunu Dr. Rukovilie Sachü Pastor khapie Niepuu lietho nu khashüzhie. Khedi Baptist kehou kepele mu kecha Dr. Rukovilie thie u ABCC khro Ordination Board rühe theja khakeshüu ze di, Kepenuopfü Jihova kediu chü pezhakelie mu Jisu Khrista kekhrie lietho-u zhapu chü pezha pecha sa volieketuo hieko kepele mu kecha we. Dr. Rukovilie rühekelie thejau se zhapu chü voketuoko nu, puoe miapuorei khrie mu rhu pekrei, morei miapuorei prei di zhapu chütalie lho kecü pele we. Morei puoe Niepuu zhapu kechüko nu, miapuorei le kerünuo, morei le ketha chü di zhapu chütalie kelho pele we. Puo zhapu chü voketuoko nu, puoe ketholeshüu pie puo mhasi mu puo kekuo chü di thepfu mu dietho tuo di, Kepenuopfü zhapu chü volieketuo kepeleu geinu, hie nei mu hie nu thepfu di puo khapie Niepuu lietho nu khashü we. Hanapfü puo nuou Samuel khapie Jihova lietho nu khakeshü die. Samuel kerieu 1:27 mu 28. Nuo hayo ha la hie chashü ru, Jihova hie kecha chüshüte. Süla hie rei cie puo khapie Jihova tsüshüzhie. Puo rheichie la puo khapie Jihova tsüwate ho. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. A puo za liro Kelhousezü, puo liro bulldozer operator puo. A class 6, 7 nu keba teiki puo voluntary retirement pieliete. A puo za liro Chunuo, puo Ganyazeya. Hieko kikru nu a pfü mia die, uko phichü, a sieze puo. Kepenuopfü lietho nu Niepuu lie chütuo di letuokecü, kikecü teiki puo nu le mu hau mhale hau sede mu kekie hau a kelhou nu tuota shikecü a cie melie sü le pesieshüya. Vo di teicie class 7, 6, 7 bakecü hatei mhakipuo nhie kecü a le baya. Leshüki nu a Christ King School nu phrü. English class vor liro, u bu u kelhou nu we kedipuo chütuo ba shikecü u aim in life thuya. Class 7 nu keba teiki va puo hieko English kepethapfü puo, Sister Peter. Hieko bu hieko kelhou nu hieko duo chütuo ba shikecü aim in life sü thu nu di puo class nu mhatho puo khashü. U zemiako mha kezha thuya, mha kezha puya, a theology phrütuo kecü, thushütuo kecü sü lepie menga michie. Kekreilamonyü u zemiako u bie kethekre, u se kethekre ta ro. Idi le ba di a theology phrütuo khunhie puo idi a thushü, puo hieko leshüko pielie di meho ba di puo uko class nunu mia puo khunhie puo Ukepenuopfü lietho chütuo di, puo theology phrütuo kecü, le setuo kecü, puo kenei die kezashü, puo a za pukeshü michie se ba, derei puo a za pu mo. Mha hau a kelhou nu mha kemeyietho puo. Kepethapfü hau pukeshü sie a kethepfu. A sü chütuo kecü, lekecü, sü thepfuko parketa tei puo. Sunday school nu shierkecü, khriesarü nu shierkecü, u tei kekratsa, kehouki nu kepechü kepekro tuokecü rükra baya. Class 9 nu bakecü teiki Junior C nu vice president chü sidi ba hushierei, u kezemiako ze di praise and worship puo chü di u tei kekratsa, kehouki nu u tei pevotuoyakezha süko rei le thawe. A theology phrütuo di, a pepi se tuoyakezha, Niepuu rei si mo. A class 12 nu Baptist College nunu PU chükelie teiki, result parketa sie a theology phrütuo kecü se di kitiekinu kezashü. A kezakeshü teiki a lekecü themia kekra kikru nu shierei u kede theikecü tei puo chünyü kecü le kekreilamonyü mhatho mhachü puorei chülie di khrükhrielie di, kikru khoya morei uthuo u kelhou süko rei meza volie ro vi tuo mu kecü rei le tuoya mo kisi kecü tei puorei ze kese. Derei hakemhie di, a kese dojü a pepikelie tuoi, u kehou shierei recommendationko, zapu leshüko, chüpie leshüki nu kechü mhathoko chülie. Kikru zo shierei u nei di kenourhei di mhatho süko a bu nu vokelie chü. BTh, ke Shalom Bible Seminary nunu chülie. BTh teicie 4, therie kiko teicie 4 kezha la teicie 4 mhatho hau chütsilie. Hau graduate chükelie sie, themia kelhou nu tsopfü kereko puo challengesko meho ze kese ba di, di ha, mhatho kekrei puorei chüta ro vi tuo mo ki mo ha, idi le medo. Chüpahi puorei chü rei u nei zo tuolie ha kecü rei le medo bakecü tei puo nu accident puo ze kese, sünu a chisi rubie tsewa. Süsie, a thuo a rüchükecü, Ukepenuopfü a kela sie, a kelakeshü sie a thuo a rüchükecü. U chisi ru tseketa sie chüpahi monyü kekrei rei chütuolie ha. Derei Ukepenuopfü puo medo kevi nu, chü mu zie se chükecü chisi ru süu we bie tseshü. Derei puo kekhrie ngukemezhie se di, sü chü kemakeshü, ki kemakeshü, sü vikuokecü, u neikuokecü, a kiepie, puo lie nu chükelie sü mü kemeti lashü. BTh chü di graduate chükelie sie, M.Div chülie. Southern Asia Bible College, Bangalore, SBC nu M.Div chütuo di vo teicie puo balie, derei a rüzapfüko la nu sü a va zhü mota di pesie la vor di, uthuo ukepenuo ki Shalom Bible Seminary nunu a M.Div chütseilie. A B.Th.ko, a M.Div.ko, u kehou a khrie a ngumezhie di, bahou shierei, thenuko krotho, tse nunu vor sü ketso sü uko mha pete mezapie, a bu a leshü kephrü a mhathoko chütseilie. Mhatho chükelie hako sie themia kelhou nu challenge hü bayakezha, mha kere tsopfü bayakezha, mha kekrei kekreikecü ze kese. Haituo di, teicie 2009 teicie 2009 ki, Ukepenuopfü cha puo khrü kesepie a tsü di, a bu vo Naga Christian Fellowship Shillong Associate Pastor chüliekevi cha puo ngulie. Pastor chükeba teiki teicie 2012, 2012 cie, Ukepenuopfü japie a ketsü, a kimia, Ukepenuopfü khrüprei nu lhouyakezhapfü puo khapie a tsü di a bu henie kezie se di Ukepenuopfü lie chüketuo hienie se de chülie. Teicie pengou Naga Christian Fellowship Shillong nu bakelie sie Naga Missions Movement we Pondicherry nu Naga Christian Fellowship nu zhapu chü ro vituo di, hienie kipu shikecü la mhatho süko sü kese do zhülie di, NBCC Annual Conference Zoom pha nu bakecü tei puo nu hienie theja chapie hienie tsüshü di hienie bu mhatho sünu volie. Hateiki D.Min, Doctor of Ministry, SAIACS Bangalore nunu a admissionko sa chükesalie di mhathoko sedevü. Puotei puo sie Naga Christian Fellowship Delhi nu lietho chü ro vituo kecü shikecü invitation puo la vor shikecü la edi cie nu ker mu puotei telhe molu mu rüdi laketuo lelie mo ze di teicie puo mese sidi kecha chü dojü vor di vo Naga Christian Fellowship Delhi nu teicie se Ukepenuopfü lietho chü associate pastor chü di teicie se tsilie di a Doctor of Ministry, D.Min tsilie mo za baluokecü nu u ra ker. Leshü phrüpedze pie zhü mhathoko thesisko puo thela nu vorzhü mhako tsilie mo zaluokecü nu hatsa kerketa sü mha kekra puo tsopfü ba hu shierei, sükirka mha mezakecü tsopfüko rei ze kese sede vüta. Derei Ukepenuopfü kekhro kekhrie nu a D.Min nu liro tse nunu Dr. Shürhozelie mu puo kikru süko sü mezashü, a kerkelie sie puo teicie puo pete a bu tsopfü mo di a keza chüpie a tsü di a bu a thesis süko meza tsilie. Thesis meza tsi phi zhükecü teiki puo thela ze nu a chapter puo pete reject chüwa. Süsie sü vite, chüla saketuo lepie metsü thorte, u dzüzi thorte, khawata nyükecü tei vorta. Derei Ukepenuopfü kekhro nu ba hu shierei a kinumia nuopfüo Reverend Dr. P. Dozo mu puo kinumia unie a chü kethepfu a khruohipie a bu 2017 teicie 2017 cie a mhatho hau chü tsilie. Haidi teicie 2018 cie Khedi Baptist kehou nu associate pastor chülie. Hateiki Engineer Ruovukhrielie puo chairman chü ba, krüde chairman chü ba. Teicie 2021 cie krüta kedi kelikeshü tei nu teicie 2021 mhatho la teicie 2020 December khrü board we krüde kerüchü di mha pepikecü nu hieko pastorsko pete bu kitie pata sidi krüde sü mhatho kikemhie votuo shikecüko kekho kekieko kerüchü puotei puo kro puo sie hieko kiepie kinu chü lashü sidi hieko ki pukecü mha kekho kekie pete kerüchü mu kepuliete. Sikecü la thie krüde mhatho hau nieko bu, nieko nei di lielie di zhapu chü morokesuo sü pepishüte, idi pepikeshü nu, teicie 2021 cie nu, a bu pastor chüketuo, pastor administration idi seyakezha sü se di a peleshü. Mu hateiki board chairman chükeba, Kuothau Vipralhou puo board chairman chü ba. Mu hakemhie di pastor chükelie tei hau nu, mha kekra u tsopfü u kere nyi, mha kekra nu, mha kehou kezha puo nu mhachükecü lepie u kemha, u mho gei kemhiekecü teipuorei ze kese. Derei, ba hu shierei, chairman mu phichümiako, deaconmiako, u dzüriemia, u nienuoko, u kezemiako, u kehou tsüphrü pete kekhruo kekhoya di u chathapie u bu thie ketso lietho chü vorzhükecü mha hako rükra di Ukepenuopfü thezie ba. Kepukeshü kemhie di mha kekra nu tso mu sü mokecü, u kemhakecü, u mho gei kemhiekecü, Ukepenuopfü kekhruo theza la nu u kehou bu kehou kezha puo chü keba haikecü, tsie pastor chütuo le kecü lepie u zhiecü u kemha zo. Derei kepu sie pu rei, u krütamiako chü se chü di, tsiu siro, a ze di kejieduo di mhachüyakezha hieko pastorsko shierei, kekreiko shierei, kekhruohi pevi se, kejetha pevi se di, hieko keze Ukepenuopfü lie chü vor thie ketsoliete. A kelhou nu Ukepenuopfü puotei kekrei kekreikecü, tsopfü kenei tei kekrei kekreikecü ze di, puothuo themia puotou khashü, themia puotou khashü, idi Ukepenuopfü a khruohipie thie ketso a bu zhapu chü vorzhükecü. Kepethamia puo pukecü n kelhou nu no sümia ze kese, sümia ze se dzü di lhou vozhüya shikecü. Hako le menuo mu hako phiterü tuoliecie, kekreilamonyü themia hako kelhou geinu Ukepenuopfü n kelhou nu duo chütuo ba sikecü sü chütsi se vor puo zhapu, puo za chü kemeyilieyakezha la, menuo di hakoha meho mu kecha chütuocie kecü pushü kecü rükra baya. Mu hakemhie di Ukepenuopfü puothuo puotei puo sie puotei puo, ngukemezhie sie ngukemezhie, kekhrie sie kekhrie, theza sie theza di, thie ketso a chathapie a bu a kikru ze di, u kehou kezha hau nu lietho chü vorzhükecü, Ukepenuopfü thezako rükra kesa bawe. A kecha mu a kemengu sü, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie bu thie a kelhou haikecü thapuo nu, tso mu sü mo zo shierei, Niepuu kekhrie ngukemezhie la nu, haikecü thapuo nu vorkecü. Kechatha kekhruohikeshü pete kelhou gei Niepuu theza bu ba tuokelie chücie kecü a kecha mu a kemengu. Ukepenuopfü mhatho we. Ordination mhatho hau parkecü teiki mha kekra lepie a kemha. Ukepenuopfü kikemhie di a kelhou nu mhachü vor shikecü süko rei le kesa le pede. Puotei kecha süko sü rükra kesa. Pfü mu pieketuo süko sü lepie, ediki tuo shikecü mha kekra ze kese vor. Derei Kepenuopfü puotei tuo nu, puothuo a chathashü, a khruohishü, a chü pekuoshü, kenei rei, mhatho hau nu lerketuo kenei kethepfu rei, Niepuu sürei se a tsüshüte. Thie Niepuu kekhruo kekhrie nu, a kimia Zuve mu a nuonuo uko mia seko, Vesalü class 10 nu ba. Kekhriezhazo puo class 5 nu ba, Keviza puo teicie 2 zoluo. Hieko bu keze di Niepuu lietho chüzhüyakecü, nieko pete ketseikevi theza kechako la kethezie pie Ukepenuopfü tsü bawe. A shierei, a kikru shierei, hieko kevithou se di, Ukepenuopfü zhapu chütuo kecü. U kehou mhodzü nu, Ukepenuopfü mhodzü nu, u council mhodzü nu, thie tei hau nu, a die süsü pekrüpie Niepuu zhapu chüshüya. Ukepenuopfü mhodzü, u kehou mhodzü, u krütamiako pete, u keze, u kekhriemiako pete mhodzü nu, A kevitho pie Niepuu lie chü mu Niepuu kekhruo ngukemezhie pie a tsü, kevi kesorho theja pie a tsü di, a bu puo lie chü votuo liro, tsiu siro u kehou a lietho se morosuo keba chie, a kevitho pie Niepuu za nu u kehou ze di Niepuu zhapu chü votuo kecü, thie a die sü se di nieko pete ze kezashüya. U kehou thie theja kevi puo se a kelhou nu chü, a bu zhapu kechü nu tuo kehie saliekevi tei hau se a ketsü la, thie u kehou rei, u council shierei, ordination boardko shierei, pete pezie we. Niepuu za bu zapu zayie mu thetse therhu pfükelieu chücie, nieko pezie. Tsiedo, Ukepenuopfü penuo se di uko Niepuu rüsuo bakecü le we. Thetse therhu zapu zayie pete pie Ukepenuopfü tsüya. Thie Khedi kehoue Doctor Kovilie Sachü pese se sier Niepuu lietho chü pezha sashütuo khapie Ukepenuopfü mhodzü nu rühie thau nu shüshüte. Khedi kehou nu a kesi rühie lie vorkecü thie mia thenieu ta kecü sicü puo si, süla a kesiu medzita liro, thenie hau puo la rei rükrükecü puote ha, ketholeshü va thenie, thenie ikecü va kekra, mha kekra nu selieya. Kemedzikelie, morei theja, morei thenyi. Süsie u Tenyimia rei u krünuoko keriekimia thenie ha pie se di theja puo chü, mha thela puo chü di mha chü kemesakecü, sikecü chüyakecü la, thie thetha hau, thiedzü u nhicu ki gutikecü ki daguli puo puya, sükemhie di chükhriekelie, Niepuu bu sikecü puo mhie morosuote idi hau rei rükrata. Siro kenhekelie, mu kenhekelie thejau rühe mhatho chükeshü hauha, Ukepenuopfü die nunu pukeshü la, uko Kepenuopfü die ze di mha süko sü chü vorzhie mu thiedzü nu, Niepuu mhodzü nu, zievomia, siedzekesimia, morei se krüta kezha chüta liro, kenhe pie puo bu se mha kezha chükecü thedze kekra nu uko sü si vorzhie, mu sü si ba. Mu Timothi kenieu 2:21 nu siliecü, Niepuu bu se mhatho kevi kheko chülieketuo la kelakreikelie mha bu puo chülietuo isi. Rühe pie ketsü hau kelakrei pie mha kevi chüketuo sikecü mhatho puo la, pie puo tsükeshü. Siro Korinthiako kenieu 2:21 nu si, Korinthiako kerieu 2:5 nu siliekecü, chü pekuo pie Ukepenuopfü Kemesa Ruopfü kekhruohi kekuo se di mhachü morokesuo, süsüla kha kerükrükeshü puo. Themia mhasi, morei themia kevi sünunu mo di, Kepenuopfü Ruopfü chatha mu mhasi sünu mhachü morokesuo pushü. Rühe hau, hieko rühekelie kro puo vor di japie puo tsütuo tha. Mu hieko ki rei tsie rüheliekelie hako bu rükrükecü mhatho rei chü sa morosuocü, hieko ki zhakuokecü, meyiekuokecü, kuokuokecü mhatho chü morokesuo la, japie se di u nuonuo u siezemia hakoha ketsü teiu kecü süsü lewe mu thedzü nu rei si vor zo. Elijae siedzekesi kemeyie se puo. Derei puo thelau nu thejau pie se Elisha tsüshü. Sidi Elisha bu Elija ki Ukepenuopfü puo se mha kezha chükuokecü, sikecü süsü we. Süla rühejae rami theza kekho krakelieu mo. Derei rühejae Ukepenuopfü bu se di mha kezha chüsa morokesuo, sü kra krakelie khapie sünu shükelie, sikecüu kecü uko Niepuu die nu rei silieya. Siro mia puo khapie hakemhie di puo bu rühekelie, puo kenhie pie Ukepenuopfü la kerükrü mhatho chütakeshü hau hae huo ro mote. Huo ro mote, hau leshü morosuo, kenyüwaketa puote, süla mhanya puo, kerükrü pie therhu mhatho puo chüta di, kenyü pie bawatakecü sie, sü se meno se morosuo, sü rügo morosuo, sü khrie morosuo, sü se huo ro chü morosuo. Mu si mota liro, kenyü keta viu gei, mhachü kekrükecü sie, theja mo di rüse rei vortaya. Morei sü puo niepuu medo nu mha puo chü puotou pie sü rügo we ro theja kerükrü rei vortakecü uko süsü, Niepuu die nu rei si mu kelhouzho nu rei sikecü süsü si. Thie mhaca huo pie se ketekecü morei tarhokecü pusa shünyü tha. Bahurei u pese pie, Ukepenuopfü u bu mha kezha chüketuo thetha nu parkelie hau nu ha, we lhou vokezhüu nu u lietho-u Niepuu medo nu se kemeno morosuo. U lietho therhu tha hau se di, therhu kemo tha puo nu zhapu chütalie kevi kerei süsü bawe. Mu süla ketholeshü nu rükrashü liro, Balaam kemhie di siedzekesimia chütasuo. Balaam-e Ukepenuopfü themiako la mo di, kekreimia la puo nounyütakecü. Kepenuopfü kiki kedi kezhako rhu mu süko tsheko di puo zhakhra pfhütakecü mha kemehou, sitakecü puo khre sewakecü, sikecü chüte puo lietho nu. Thie uko hau nu meno sesa morosuoketa lietho thieu la pu ba mo, derei hieko liethoko rei hau nu meno sa morosuoketa, sikecü kropuo le mu u ki rei bawe. Uko Mizomia ki kreita zhiekecü, Mizomia liro kezha kenyimia, mha kesemiako, liethomia bu u se mhachüya. Derei uko thau liro, u therhu thau tha di, puotei huoyo lietho chü lerkecü kezha süko sü bu u se mhachütatakecü, sikecü nu rei rüro se, Jubilee puo, kehou kezha puo, mha süko sü kesepie, thetse therhu zapu zayie pie se di, Ukepenuopfü tsükecü sünu, thetse therhu zapu zayie pie themia tsü batakecü, tsiu siro, therhu theza kevi, u tho pevi takecü, sikecü süko sü pfhütayakecü, hakoha theja kevi se vor motayakecü süsü ba. Süla thie nko lietho liro, kechachie mu kechachie tuo ketuou, teicie rhieshü kemo, lietho chü vo u rheichie sidi Niepuu za chü kemeyieketho süsüwe. Süla Balaam kele mu Balaam lietho cha hau nu phita suotuokecü kerei puo süsü pushü. Süsie rei sükiraka mehou kemo süpuo ba. Kenyamia zo mokecü sie, pete sükiraka rei u neiya zo. Derei lietho tha hanu parketa sie, süki vikuokecü, puo lie chü bakecü le morosuo. Mu sidi sükiraka, raka rübei kemehou lietho chüta suokecü, hau nu rei u kerei kezha se puo ba. Süla thie uko lietho Ukepenuopfü u kesepie cha kezhau nu shükeshü hau nu ha, mha hakoha le pezha sashü morosuokecü. Paul-e Dema dze pupie uko kieshü. Dema Jisu sedzikecümia puo, derei raka kemehou la, raka kethie chü nu leta di la par chü mote isi. Thie lietho kevimia kekra, süki raka kemehou cha nu vo di, la vor Niepuu zhapu chü pevi seliekevi cha nu vor motayakecü süsü bawe. Süla uko thie, u melou, u kekhrie, u nounyü, u kenei pete ze di, Ukepenuopfü lie chü icü morosuo. Mo di sie, raka rüsuokecü kemhiekecü, sünu phita suokecü, süsü se di pushüya. Siro thie kehou mu tsüphrümiako, nko thie Ukepenuopfü die hau medzi di, kenhekelie, sievo mia Ketholeshü pukecü, uko bielie lho, uko pechü hie, zievo mia zha se hie, isikecü Ketholeshü va kekra pushü. Sü Ukepenuopfü la mhapuo chü kerükrüpie, Niepuu siawaketa nyau takecü la. Süla kediu David puo Saul biewalie kevi, puotei kevi ngulie. Derei kenhekelie themia hauha, a dzie yakezhü a ba mo. Sü silie kenjü Niepuu medo mo. Kepenuopfü sü puo neilie lho isikecü la puo kethewa. Sükemhie di thie kenhekelie hako gei, we thie mhale meno se di, Kepenuopfü khrieyakezhau khriecie, rüguoyakezhau rüguocie. Kenhekelieu bu rei Ukepenuopfü medo tuonu Kepenuopfü keleu se di kehou khrie mu themia khrie morosuo. Mu themiako rei süki ze di, puo mhatho ki ze di puo khrie puo rüguo morosuokecü süsü ba. Uko kediko kenieu kenie mepfü se nu siliekecü, mepfü se mepfü die dzie ki siliekecü, Elishae Bethel nu kho zhü ru, kho cha la nu nhicu nu mia kro puo, tsüpieu, tsüpieu kho rei ho, isidi puo kreta si. Mu sü puo zha se phita pekrote, süla puo puo nei mo sü si. Siro ketsa nunu thega kenie par di, nhicu nuko ciechü cierhakecü, mia 42 ciechü cierhawa shi. Sü Ukepenuopfü mhodzü nu, kenhekelieu krekecü, mhaza si keko se puo, thakie puo, thazhüwaketa süsü rei lelie vi. Belshazar kedi vi thedze chü ba, Nebukadnezar siu, sidi puo puo Jerusalem nu kerüsuoki kenyümia bawaketa kemesa nyarako, süna hie, süna raka chü hie, khuo hieko, se tsur kengupie keba sü, puo thehe kezha seu nu süko se par di, tsüu krekecü nu seshü. Mu sü Ukepenuopfü la mezhülie kenjükecü puo, lelie kenjükecü mhatho puo chüwaketa, sünu Kepenuopfüe so kinu leshükhu puo thushü di, thezie puo rübei vor di thushükecü ki, tsie zhüya we nu, n kedi hau khawate ho, isikecü süsü pushü di, sü zhüya we nu, puo kediu ngumvümia bu vor di seketa, uko süsü silieya. Mu Belshazar-e Jerusalem kerüsuoki nu kemesa nyara süko sü se di puo medo die chükeshü süsü Kepenuopfü nupfhü krawaketa siwe. Süla mha süko sü le se morosuokecü thie puotei huoyo chieshü di lietho kechü sü rei lietho chü pevi selieya. Derei ordain chükelie hau we rheichie, rühe rheichie. Süla hau u rheichie ta voketuo la mhapuo kele meti rükrükecü puo, mu u kenei rükrükecü puo nunu khrukhre di mhachü morokesuo, u thathau metiko morosuokecü, sikecü puo partaya. Mu süki ze di Satan rei kekreiko kiki puo ngumvükokecü puo chütaya. Süla themia hau mese chüshü zo shierei, puo sier a ze kemeselie lho. Puo sier a ze die shü di nya chülie lho. Süla a hau mecha morei puo mese chülie vi isikecü Satan-e themia heshü di, u mecha rei jütaya mo we, u kepese rei jütaya mo we, petemia thakhrüpie u tsüya mo. Derei liethomia hau nu mhapuo le morosuo. No süko ze keseketuo la, n phi tha meti morosuo. No sükeshü hikecüu pie n rünie kezha se chü morosuo. Mu mha kepfhü tsü ro u va zhükecü kekra rei ba. Süla süko rei tsü morosuokecü, mu u la viokecü süsü chü morosuo. U kepese parkecü geinu u kerü kemetiko salieya. Mu sü mha kekra nu u süsü thieya winu a latatuo, a leshü thuzhüwatuo. A lietho cha kekrei puo nu votalie vi isikecü rei, vortalie vi, rüsekecü rei ze keseya. Derei sü mo di sükeshü hie morosuokecü. Mu michie mo di u thepfu pete ze di u kehou hauha pie puo pelekeshüu rüko mu sü chatha morosuokecü süsü bawe. Thelau nu we Niepuu lietho chütha liro kuokelie vorya, kuokelie uya, Kepenuopfüe u kitsa thakecü la. Süla the u rünie kezha kevitho we, no sükeshü hie meti di Ukepenuopfü medo nu mhachü thalie ro, Ukepenuopfü kuokelie sü se vor u tsüshütuo we. A tsie mhaca se di se di uko lietho mu puo kinumia unie ketsoshütuo. Nie peze zo sie tatuo mo. Rükolie, no ketho dieu keza tuo di petha zotuo nyü. A mhaca kenie pie n ketsoshütuo. Rükovilie Sachü, no ketho dieu keza tuo di petha zotuo nyü. A chülietuo. Keticü kepetha pejo zotuo nyü. A sü chütuo. O, pezie we. Siro, n rheichie, n kevitho se puo khruohi zo vo tsotuo mo. O, pezie we. Siro, tsie a kehouki mha puo, nie bai la lievite. Kehouki mha puo ketso sashütuo. Thie kehou we puo u nei di, nieko kecha, mu nieko kerügo, nieko mhatho la, nieko member kevitho puo pese se vor thetha hikecü nu khashüte. Süla nieko puo lietho se mha kezha chütuo di, nieko medo di khakeshütuo di, nieko puo rügo mu puo khrie zo vo tsolietuo mo lietho nu member vorkebako ai u medo we, situo we kecü nieko dzie theza sü hia zhü vi ho. Niepuu bu japie nieko tsüsashü shie. Tsie unie bu khutuolie, sidi liethoko bu puo kepetha dieu bu hadzü ki rei kuoko salie, mu puo bu kecha themia puo chü salie, mu Niepuu mhasiko se di puo ketsu chü di lietho chü pezha sa volieketuo la, hieko theja chapie se di puo kikru tsüshütuo. Tsie uko tsü chakelie se nu lo me. Bu le sere lo me mo chakelie se nu. Khutuolie so, nie pezie. Uko tsie pete u dzie hialie di, kenou rhe di, kechümhie di, kecha chülietuo. Tsie pete vorliete me. Teikeba kekhrie kemesa puo, mha mena hau nu, he, no u ngu zo kecü nu, Rükovilie hakedapie n lie chü vor, Niepuu tsokeshü hau la n thezieya mu n thezieya. Niepuu Jisu, no japie se di, kikru hauha shükelie chüliecie. U khapie mhodzü nu shüshüte. N thuo kenhekelie hau se di n zapu zayie chücie. Puo mhasi chü pekra penyishücie. Puo kepetha dieu bu mhadzü keki vorketuo teiko nu we puo kekuo nyi di mhachüliecie. O kekhrie kemesa Puo, puo bu kecha nu n ze keperei pesuoko sacie. Siro puo bu mela kecha chüshürei, themvü kethachüko khruohilie, kephoumako chü kedilie, chümonyü ketuoko chü keshürholieketuo kekuo rei khasashücie. Niepuu japie puo kinumia chüshü, u neiu nu mvü di, u rhau hie chü di, keze kekhruohi di n lie chü pevishücie. Japie u nuonuo tsüshü di, n theja bu u nuonuo gei ba di, mhathoko chü khrüliecie. Siyau geinu khapie n peleshü, Jisu za se di chü. Amen. Tsie siro, bulieu pie puo tsüshü. Thie, Niepuu teisozha, Kepenuopfü, u Angami Baptist Church Council khrie di, puo lietho kevi puo pese la pie se di, u donu shüshü. Süla ABCC Kepenuopfü thezieya, mu Khedi Baptist Church hauha pezie mu, nieko, Ukepenuopfü bu japie se, u Khedi Baptist Church hau tsüsashükelie chüliecie, ABCC za nu jashü mu Kepenuopfü ki chaya. Siro u Khedi Baptist Church hau liro, Kohima Field Mission nu kehou kerietho-u, kezhatho-u, hanunu dieliekeviu kese di association kekra nu vote, teicie 140 Jisu Khrista japie uko teibu hanu keshü, krodi hanu keshü, u kehou hanunu sede. Süla Niepuu bu japie se di cierei lietho hakemhie mekecü kekra bu share di u donu zhapu chüshüle, sidi hanunu kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, lie chükecü si volie mu, puo lie chü liro theja ngulieya. Kepenuopfü japie sünu shüya, puo di ze ro. Süla Niepuu bu japie se u kehou tsüsashükelie chüliecie. Siro thie Angami Baptist Church Council Certificate of Ordination. This is to certify that having proven worthy in accordance with Christian faith and practices, Dr. Rokongulie Sachü has been ordained publicly to the ministry of preaching of the gospel of Jesus Christ and to the ministry of his word and ordinances by Reverend Zakibinye Peseyie on the 26th of January in the year of our Lord 2025 at Khedi Baptist Church and has been henceforth duly authorized to perform all duties connected with the office of the ordained ministry, signed by President, Executive Director, Chairman Ordination Board, and Minister. Theya winu Reverend Doctor Rükovilie Sachü idi puo kie mu puo se mhachü votatuo. Kepenuopfü pezie we, jeda shü vi. Pukeshütuo idi, thie certificate ABCC la di. Süsie ABCC-e niene bu Bible hau se di zhapu chü kevor tuo idi, cierei hau se di niene rheichie zhapu chü voliecie di khalashü. Tsie nieko mhatho thela tsa kerte. Kethezie die, süsü liro Eno Kruyie Pienyü deacon. Puo bu nu share puotei setuo, süsieu, mechü tsali hauha khu 37 kelituo mu, tsali krütau mu baja kesenie bu uko mechü ta ze di süsü tashütuo mu uko keze di mechü tsali sü chülie liro, thekha nu mechü kecha. Uko kehoupuo zo shierei thie vorkecü japie se uko lietho-u, uko candidate-u, Reverend Doctor Rükovilie, mu puo kikru tsüketuo la vorliete süla keze therie nu mechü kecha chülietuo, mu mechü kecha chülie di thela nu, uko thie ordain candidate-u bu puo bu nu kecha thelau kieshütuo, süla nieko süsü rükra balie. Süsie uko kehou tsilie di tuo la pra liro, u khinhie tuo ler zhü mhie di uko ordination board chairman bu rielie, süsie program nu thie tsiedo ler zhü mhie di tuo la pralie rietuo. Süsieu nu ordain themiako süko sü par tsilieta liro, candidate thie uko Reverend Doctor Rükovilie mu puo kinumia nu bu parlie. Süsieu nu rüsomia vorkebako guestko ndie süko bu sü siemedzülie, sidi mechü bu süsie di kesie so tuo la parkelie süsü chülie rei vi ho ndie, süsü nieko thuo le balie. A la sie motatuo, sidi a phrükeshü kemhie di kethezie die, mechü tsali, thekha kecha, tsüko kesie so di sidi ta vokelie chülie mo a la sie mote ho. Jisu Khrista a kelakelieu mu a Niepuu za nu peteko kelushüya, siro bahurei tsiedo hie Khedi Baptist kehou tsüphrüko pete sünu, nieko u somia chü di, u kekhriemia chü di, vor japie hieko tsü mu, hieko ze kepekro di, hieko kenei chü pekrakeshü, hieko kepele chü pekrakeshüko la, nieko peteko pezie we. Tsiedo teisozha bavüdo puoma kere hauha kayie keyiekeshü puo krüpie puo nuo tsükecü kehou puo rei zo mo. Tsiedo kehou hauha, sükerüka u kisükinyi se khrükelie kehou puo rei zo mo. Tsiedo mhatho hauha u kevi kekuo geinu kralie pfhüliekecü mhatho puo rei zo mo. Derei tsiedo mhatho kezha hauha Kepenuopfü pie puo nouliemia chü mu, puo merü tuoyakezhamia, puo zhapu chü tuoyakezhamia chükecü pele di kethezie se Kepenuopfü kerükrietho tsüyawe, puo za bu zapuzayie chüliecie. Teicie 13 sie nu rühe theja vor Khedi kehou tsolakeba, u bu u kelhou teiki mha haikecü puo ze kese di se u dze u se chü mu, hie Khedi Baptist kehou bu se hieko dze hieko se chükecü kidepuorei Ukepenuopfü pezie shi. Teicie 4 voketa ki hieko lietho chükevor rühe pfükelieko lata mu kekrei miasamia parlie kemo do teiki Khedi kehou, kehou kephichütho puo, kehou kezhatho puo chü di, mhaikecü puo merü mu chatuo, derei puotei sü vor hieko tsolie mo. Thie we, tsiedo we, u mhotsa nyite. Tsiedo we, u nei kuote. Kepenuopfü thezie molie njü. U Khedi kehou tsüphrümia kehoupuorei khe Kepenuopfü thezie sashüke. Kehou hau tsiketa sie uko mhatho mhachü, uko kepele nu sürüle di, u me tiepie Jihova tshewa hie khe, u kelhou, u krotho, u kepele pie Kepenuopfü u mhotsa chü di puo tsheshüke. Kepenuopfü u donu mha kezha puo chüshüwe. Hie pastor, tsiedo Reverend idi puo kielie vite. Puo pfhenei kesa puo seliete, cha kesa puo nu tuo votuo di dodzüliete. Thechü kerükrie puo nunu Niepuu zhapu chütuo di jashüte, Kepenuopfü pezie, nieko peteko pezie. Puo bu tsiedo ha ze di, u Reverendmiako, u kepethamiako, u krütamiako siemedzi di uko ze kekrotho di, Niepuu zhapu zayie nu tuo kehie sashü thenyü. Puotei kevi ha ze di, u ordination board nu Reverend Kevimese mu puo tsüphrüko, puo kezeko peziewe. Mhatho haikecü puo chükecü pede se di puo nanyüko chü tsipie hieko tsüshü di, hieko bu tsiedo haikecü tei puo nu hieko nei kechükelie la u ordination board peziewe. Siro u ABCC khro kehou 111ko donu hieko bu rei mia puo chü di tsiedo uko Reverend Doctor Rachülie mu puo kezeko puo dzietieko theja nu hieko bu haikecü puo vor hieko tsokecü la u krütamia hako rei peteko peziewe. Tsiedo vorkeba u krütamiako, uko Reverend Dr. Rachülie shierei, mu Reverend Savito shierei, siro Reverend Ken Kele, Reverend Tsolie Chase, Reverend Kevimese, Reverend Nivilio, Reverend Zakebine, mu Reverend Savito, nieko peteko pezie we. Siro u Reverendmia hacuha debo vor di, japie hieko ketsü la nieko peteko pezie pekreishüya. Nie tuo nie kehou nu shierei, nie kilha shierei, nie program ba phre tsiedo ha, derei süko sü pete vawa di vor japie hieko tsükeshü la nieko peteko pezie we. Niepuu bu ja phipie nieko tsü di, nieko bu nieko mhatho nu, nieko lietho nu, vi sürho di chü kehie sashü thienyü. Hieko, nieko peteko rei hieko ngu ba, hieko kehouki puo chü di hieko cieki rüji se zhü. Mu mhatho hauha chü haikezhü donu, u ABCC-e hieko pastor bu rühe ja pfüliekevi teipie hieko tsüshü, derei thekhrüko phrükevo nu hieko mhatho hauha April pa morosuokecü teipuo ze kese. Süla hieko krütako kerüchü ba di ABCC shierei mu Ordination Board shierei bu hieko ngumezhie di moro, hieko bu April pata mo di puotei puo kedi pezie pie hieko tsü di, hieko bu mhatho hauha hieko kehouki kewe hau nunu chülie di, hieko mhathoko metsü therü süko südo ki hieko bu hieko mhatho süko sü chü kerükrie liro ki shi di, ukoe hiekoe chashü, mu süki ze di, mhatho hauha kepesikecü nu rei chüliekevi de January khrü bawa hiecie di kepesishü, derei süu sü varhuo pfü thate mu süki ze di hieko ngumezhie hieko bu rühekelie mhatho hauha hau khrü January zha 26 du pebakelie la u ABCC mu u Ordination Board tsüphrümiako pete pezie we. Hieko pastor zhapu chü pevi sekeshü mu chü pekreikeshü u Pesocha Baptist Church Council rei pezie we. Hieko pastor zhapu chüshü di thie ha vor puotei kevi hauha tsokelie la, Niepuu bu japie u kichamia, kesemia, krütamiako rei pete tsüshücie. Siro tsiedo Kohima Town Baptist Pastors Fellowship nunu rei u somia, u kekhriemia kro puo vor di japie u tsükebako la uko rei pezie we. I take this privilege to appreciate the presence of all our pastors under Kohima Town Pastors Fellowship for coming here personally to bless our pastor and the congregation. Thank you so much. May the Lord continue to bless your ministry. Thie ABCC kro kehou kekreikecü pete nunu krütamia kekra, liethomia kekra vor di japie hie kehou tsüshü mu hie pastor tsükeshüko la nieko pezie we. Nieko bu peteko rei vi sürho di, nieko Niepuu zhapukecü nu tuo kehie shü zolie thienyü. Kehou kro puo, thie teisozha tsiedo ha vor ketsolie reta di, ndu nhie shierei, sümhodzü rei vor di, japie hie pastor tsüshü, mu hie pastor kikru rei ze kesekeshüko la, nieko kehou nu krütamia süko ha rei peteko pezie, kepezie se pesishüyawe. Tsiedo puotei kevi hau nu, u ABCC khro zo kemo, kehou kekrei nu rei, krotho kekrei nu rei, krütamia liethomia vor di, japie hieko pastor tsüshü mu, hieko kehou nu, nieko theja pekhrükeshüko la, nieko kehoupuorei pezie we, kehoupuo puo idi pulie moketa la, nieko bu a kejo vashünuya. A die thela nu, thie mhatho hauha chükecü nu, mhatho kemeyie hau nu, u kehou nu, u tsüphrümiako, mia puopuo kecü u zha u mese nu, chü morokesuo peteko nu kekhruohishü, mu nie mese nu chü pevi sekeshüko la, nieko peteko pezie we. Kepelemiako pete rei kecha chü chakrie teisozha hau mengu vor, mu uko bu kesia kejüshüta mo, uko bu kechü kejüshüta mo di vor tsiedo puotei kevi ha ze kese di, u so mimia rei ze kese, mu kepekro ha kebako la, u nei mu u tsüphrümiako peteko rei kelhou pekreishüyawe. Thie uko pastor Niepuu kekhrie nu rühe ja pfüliete, khapie puo tsüshüte, uko kehoupuorei, uko pastor la, puo la cha ba zo khe, puo la Niepuu ki u mezhie melou ba zo khe. Kepenuopfü medotuo liro, Kepenuopfü bu tsie rei, u liethomiako donunu, rühe pfüliekeshü, theja pfüliekeshü, u kehou nunu, pese sapie uko tsücie, sidi uko bu nu, Niepuu zhapu kechü nu, tuo kehie sashü, u kehou nu rübei zo kemo, kehou kekrei nu rei, thechü kekrei ra rei, kepetse nu rei, kepenuo ra rei, Niepuu zhapu chü pezha pechashülieketuo, Niepuu bu japie u kehou tsü ba zo cie kecü se u kemengu sü rei se, Niepuu ki u mezhie melou mu, nieko u so mimia peteko ki rei u mezhie melouyawe. Niepuu Kepenuopfü za bu zapu zayie chülie. Mu nieko bu thie theja kesa, theja kevi hau se di, nie kitiekinu vo, nie kehou nu vo, nie ra vo di, hie kehou, hie nei we, Niepuu ja phipie hie tsü we kecü, die sü rei se vo di, nie kehou nu, nie rüna nu, kezashücie kecü, peteko a kehou za nu se nieko petso phrüshüya. Puotei kevi hau la, Ukepenuopfü pezie, mu puo za bu zapu zayie chüliecie. Amen. No theja ngukelieko phrüshü, tsali khu 37. Ngulieta ro, pesie. Kemengakecüko vor n va tsü ki, no n dzü kesie puorei tsüta zorei, no thejako kra ngukelieko phrüshü, no süko pete le pie no pituo, no theja ngukelieko phrüshü, Jisu süko pie n tsüshü zo, rüsü zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie n khrukhre ba di keze kecha chülietatuo. Uko tsiedo Kepenuopfü kimhie melou keba kemhie di, Kepenuopfü thejako se di uko mhathochieko chü khresakelie süsü chü Niepuu thezie shükhe. Süsie uko khinhie kepu ketha kemhie di Reverend Doctor Rukovilie mu puo kikru la rei kecha chüshü, puo ministry la rei kecha chüshülie. Süsie uko tuo pa kezhü khinhie a keduo, hau chüzashüte. U tsiedo, Doctor Rukovilie mu, Reverend Doctor Rukovilie mu puo kinumia nie bu tuo rei pa tatuo di pa tsüki mia uko vorkeba kehoupuo zo shierei unie ze keseliekevi sikecü thechü puo nu thatatuo, mu unie bu rietatuo, süsie ordainko, süsie rüsomiako mu mia krau si di keze kese sü pa di unie ze keseliekevi süsü la, sü rüzaketuo sü nunu sü kepu tha honde. Uko pete keze mechü kecha chülie mu uko candidate bu tsiedo, kecha thela sü chükeshü sü chütuo honde. Keze kecha teishütuo mo. Kekhrietho Niepuu Jihova, n pezie mu n za tsüya we. No jakeshü, no hieko khokeshü. O Niepuu, n za nunu Niepuu hieko n zhapu kezha kevi mhatho haha rei chükhrelie mu thejako se hieko neikelie peteko la n pezie. No japie se Niepuu Jihova, hieko peteko rei tsüshü. No bahurei japie se kepelemiako tsü di kepelemiako bu n theja süsü keyie pie n lietho Reverend Doctor Rukovilie tsüshü. Puo kikru tsü, puo ministry nu khashü, kehou rei tsücie, no japie kehou rei tsücie. Uko mha kevi kezha kekra rei chüshü mu, süko pete geinu n za bu zapu zayie chükelie theja sü se di, o Niepuu Jihova, no thuo uko, o kehou rei bu nu keze keze kekroe kekroe di n zhapu kevi chükevi theja rei khapie se, teko rei tsüshücie. Ketho se n tsülie Jisu Khrista za nu chüya we. Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.